Mũkwati wa kana mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV na mwĩthukĩĩsya wa Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba watinda nesa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ na weethĩwa na kyumwa kya kwaĩla. Kuma twatiana wa kyumwa mũvĩtu nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa, nĩnakwathie kana twakĩwa yĩĩ na twakwata mwanya ũngĩ, tũkoka vaa studio na atongoi angĩ kĩvathũkany'o kũneenany'a ĩũlũ wa maũndũ ala maendee vaa nthĩ itũ ya Kenya. Ta kĩthĩo, nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa, tũsiasya maũndũ ala maketĩka kyumwanĩ kĩima. Tũkoka vaa na atongoi, naku wĩ vo mũsyaĩĩsya na mwĩthukĩĩsya, kĩeleelo kĩnene nĩ kũneenany'a na kũmantha ũsũngĩo, tũkamanya w'o tũendee ata ta nthĩ itũ ya Kenya. Kavinda kaa vatiele mĩthenya o mĩnini nĩ kenda wĩsethĩa nĩtwalika nthĩnĩ wa ũsakũani mũnene wa mwaka wa 2027. Kalivu kĩlungunĩ kya ũmũnthĩ wa kyumwa wa matukũ 19 mweinĩ wa kana mwakanĩ wa 2026. Nyie nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, na o tondũ ũkwona kĩoonĩ kyaku ũmũnthĩ, twĩneenea maũndũ ala maendee na maendee no kwona syongo sya maũvoo ma wambatu wa mauta, na ũ wambatunĩ wa mauta ve na ũteti ũlikĩte vo nthĩnĩ wa wambatu wa mauta. Nĩenda tũsisye kĩla kyaneeniwe vau ĩtina, mawatho ala manenganiwe nĩ silikalĩ ĩla yĩ vo, na oyu ũndũ meũneena ĩtina wa mauta, thooa wa mauta kwambata, namo atongoi ma ũlei maendee na kũthingĩlĩĩla kana no vaethĩawa na maandamano ethĩwa silikalĩ ndĩtheesya mauta nginya vala vanatũaa ĩtina wa mauta mũthemba wa petrol kwambata na silingi 28, na ĩtina wa mũthenya ũngĩ ũmwe matheea na silingi 9, na ĩndĩ namo mauta mũthemba wa diesel mambata na silingi 40, na ĩndĩ ĩtina wa mũthenya ũmwe matheea na silingi 10, na ĩndĩ silikalĩ nĩthĩwe yatheesya koti wa maũndũ ma mauta kana VAT kuma 16 ĩũlũ wa ĩana nginya kĩlungu kya 8 ĩũlũ wa ĩana. Silikalĩ yĩweta kana nĩyendee na kwĩkĩa mawalany'o maĩlu kũĩkĩĩthya mwene nthĩ ndanavinyĩĩka nĩ wambatu wa thooa wa mauta. Namo ngalĩko ya ũlei measya, mũkũnĩte naĩ mũno, twenda mauta asu mathee, na maema ũtheea nĩtũlika street, nĩtũlika maandamanonĩ. Mũsyaĩĩsya, ũneenany'a ũsu ĩũlũ wa mauta kĩlĩngĩsĩ kĩĩ kĩima, nĩtwonie andũ makwatwa, matia wĩa kũvikĩa ũmũnthĩ mayeso sikatĩwa. Na ĩndĩ nake minista wa mauta na mwaki Opiyo Wandayi nũthingĩlĩile we ndetia wĩa. Na ĩndĩ ũw'o nĩ wĩva ĩũlũ wa kĩlĩngĩsĩ kĩĩ kĩima kya mauta? Woni waku nĩ wĩva ĩũlũ wa maũndũ aa maendee wambatu ũũ wa mauta? Nũũ wa kũtũlwa mũtĩ nthĩnĩ wa wambatu wa mauta? Na ũsũngĩo wa kũtũa nĩ wĩva? Mawoni maku nĩtũmanengete ndaĩa, matũme ambĩĩa oyu kũtũma kwĩsĩla namba yitũ ya ũtũmani mũkuvĩ ya 23915 vate ndĩvi. Na nthĩnĩ wa mĩtandao yitũ ya mĩkũmũkanĩlye, Facebook, Mũtongoi TV, Mũtongoi FM, na YouTube nĩ Mũtongoi TV stroke FM Official. Twĩ live nthĩnĩ wa YouTube na Facebook. Kwoou tũma ũtũmani na namba ya simũ nĩ 0792792553, 0792792553. Wesa ũkũna simũ, ũtheesye wasya wa TV na radio nĩ kenda twĩw'ane nesa ũndũ ũvaĩlĩte. Ĩkũmbĩ nĩyavingũka, na ĩndĩ aeni makwa onthe nĩmavikie. Nĩenda yu nĩmathokye nĩ kenda twambĩĩe ĩkũmbĩ ya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Ũneenany'a mũnene, ũteti wambatunĩ wa thooa wa mauta. Kalivu kĩlungunĩ. Na ĩndĩ atongoi, nĩkwate mwatinda nesa, mwatũa nesa, Speaker, mĩthenya mbingĩ tũtoonana, ĩndĩ syathĩ na mavinda sya Ngai. Karibu sana kũu Mũtongoi TV na Mũtongoi FM ĩkũmbĩ ya siasa. Ĩĩ, nĩw'o Erastus, nĩ mũvea mũno, na matukũ maingĩ twonana, na wona wambĩta ve kĩtumi. Na wona navika vaa ve kĩtumi. Ĩĩ. Ve kĩndũ kĩũtetya ngũ. Nĩw'o. Ve kĩndũ kĩũtuma mbũi ikiva. Ĩĩ. Na Akenya nĩmaũmĩte mũno. Tũtoka vaa kũmbĩnĩ ya siasa tũmanya kana ve mũsakwa woseka vo. Ĩĩ. Kana mĩsakwa nĩyaiwa nĩ nthĩ ya kana tĩkwati sakwa. Ĩĩ. Yes. Aya, na ĩndĩ nona woka wĩyũmbanĩtye vyũ ũndũ vaĩlĩte. Ndikwĩyũmbany'a. Ndekwa kwĩthukĩĩsya ũndũ andũ mekwasya kuma Wote. Ground. Na ũndũ mekwasya na isyo kũu mĩtandaonĩ ya Mũtongoi TV, noona kĩla maneenete. Mavinda maingĩ ndineenaa wasya wakwa, nĩneenaa wasya wa andũ ũndũ mekwasya. Asante. Yes. Nĩtũũneenany'a mũno. Asante. Spika wa mbunge ya kaunti ya Makueni, Mheshimiwa Douglas Mbilu. Na ĩndĩ karibu sana. Yes, my sister. Karibu sana ĩkũmbĩnĩ ya siasa. Savalĩ waku wa mbee kũka kũu ĩkũmbĩnĩ, nĩtwaũthokya. Ĩĩ nĩyo twa ĩkũmbĩ ya siasa, Mũtongoi TV. Na yu mwanya nĩ waku ũkethye mũsyaĩĩsya na mwĩthukĩĩsya nĩ kenda twambĩĩe. Kwa masyĩtwa nĩ Grace Oko Mũinde, nĩ wũkili, na nendasya nĩ asanti kwa ũnenga ĩvuso yĩno nũke vaa ũmũnthĩ. Na twĩendeea, vaa andũ ala mailyĩ vaa, Twĩ namo vaa, naiwa ũmwe ũkwasya one term, ũngĩ ũkwasya two term. Kwoou no tũmanya kana mauta ano kwambata, kana thĩna nĩ one term kana two term. Thank you. Kwoou twĩ ready kũmanya ĩ, thĩna nĩ silikalĩ kana thĩna wĩva. Thank you. Nĩw'o, yes, Grace wanena nesa. Tĩvu nĩtũũmanya. Twĩtwĩke twamina, nĩtũũmanya. Na ĩndĩ karibu sana, mũtongoi TV. So nĩ Grace nĩwe introduce nesa. My brother Kilonzo, nĩkwatie watinda nesa. Nesa tĩwe. Nesa. Ĩĩ. Nakwa eka nose kamwanya kaa, mbee twamba ũtũngĩa Ngai mũvea nũndũ wa kũtũnenga mwanya ũsu wa kũkomana vano ĩngĩ, na ningĩ ngũmũtũngĩa mũvea ta Mũtongoi TV kwona twanĩe kwĩthĩa nenyu vaa. Na ĩndĩ ngwasya no ngũkũetee ngethi kuma timu ya Kĩthimanĩ ĩla ĩtesaa mboka vaya, nĩsĩle vu ĩso. Na mambĩa tũkethesye Erastus mũno. Nosa ngethi. Kwoou vala maĩ no ma confirm kana ngethi syoo nĩsyavika. Ĩndĩ kawaida nekala vaa ngwĩaa noka vaa nũndũ wa maũndũ elĩ, kũtetea silikalĩ na kũĩvya Mũkamba. Na twĩkwatĩanĩa nĩ kana twone mĩsako ĩsu ĩ, yo ĩkuangwa ata. Nĩkũthi na ũĩ kana ndĩthi na ũĩ. Asante. Asante. Aya, maũndũ mailye ũu, aeni makwa onthe nĩwamamanya kũu. Kethĩwa wĩna ĩkũlyo, nũtũma kwa mũeni. Ndũkambĩe ũsu wĩ vau katĩ, ũsu wĩ vu ũtee. Yu nĩwamanya masyĩtwa moo. Nũseo ũkamanyaa masyĩtwa. Nakwa ndyasya mo mbĩsĩ. Aya. Yu, nenda twambĩĩe, na ve ũneeni ngwenda tũthaũke. Ĩndĩ ti ũthaũka oyu. Speaker, nenda twambe kwambĩĩa. Na kĩu Grace anaweta. Nĩtwĩsĩ vala twĩ oyu. Nĩtwĩsĩ vala tumĩte, na twĩsĩ vala tũvikĩte kwa oyu. Na thooa wa mauta nĩtwĩsĩ vala ũngamĩlĩte kwa oyu. Twĩsĩ kĩla kĩnaendeeie, thooa wa mauta wambata mũno, na mbesa mbingĩ, ti mbingangĩ, mbingĩ mũno kwa lita, na wasyoka wamba ũtheea ĩngĩ. Ĩndĩ mwene nthĩ, nyie neethukĩĩsya nũndũ nĩ mũndũ wa maũvoo, bado yasya nĩũendee na kũvinyĩĩka. Thĩna wĩva? Tũvikie va ata? Nũũ wa kũtũlwa mũtĩ, Speaker? In fact, nthĩnĩ wa wambatu wa mauta. Kĩla kĩendee mbee yu nĩ conman. Ũtonya kwasya mauta nĩmambata silingi 200. Na ũisyoka wĩtwĩe ĩngĩ nĩtweekĩa subsidy. Onena kana ithanthatũ we, twĩ 200 kwambata. Nĩtweekĩa subsidy. Ĩ subsidy mũsumbĩ kwa kwosa akauntinĩ wake mũsala. 6.2 billion. Ndiũkwĩa subsidy isu wosie ongela no kana ole, it is not personal money. Nĩ mbesa o ila situmisye mũvuko ũũ wa kw'oko kwa left. Ekĩe kw'oko kwa ũme akwĩana nũndũ ine na ũvena nĩ na ũnengela ngalĩko ĩno ĩngĩ. Kwoou subsidy ila ĩnenganiwe nĩ mbesa sya Kenya syaĩle kwĩtha syĩtũmĩka kwa development ya syĩndũ mbingĩ mũno. Kũtetheesya amwaitũ, kũtetheesya andũ ma mũika, kũtetheesya viasala, kũ boost economy yitũ ĩthe yendee. Kwoou vai mauta manesa kũoleka. Nĩkwĩthĩwa mbesa ila siũtw'ĩka na syĩ ĩũlũ, syosiwe o ingĩ o sitũ, syeekĩwa o vaa, syeewa nĩ sya ũlwaa, lakini ivithanĩtw'e. So, yu billions isu syĩkĩwe vu syĩkĩwe venwa ĩngĩ, syĩ katĩ ka mauta. Kwoou, the ultimate beneficiary, ũla ũkũbenefitia nũndũ mauta nĩmekwambata, mbesa syake ekwata imwe ila declared katĩ ka petrol station. Na silikalĩ nĩyo singĩ masyĩta subsidy mamwĩkĩa akauntinĩ ĩmwe. Kwoou etha ve mbesa wakwata kwa M-Pesa, na ve ingĩ wakwata kwa Airtel. Kwoou mbesa syake nĩsyaana, lakini mbesa isu syumĩte kwa customer wĩva? Ũmwe. Ũ customer nũũ? Nĩ mwananchi wa Kenya, we nakwa na kĩla mũndũ ũngĩ, nũndũ that is taxpayers money. Vai mbesa sya silikalĩ syĩthaa syũmbanĩw'e vandũ. Nĩkyo kĩtumi mũsumbĩ wĩnũkaa umaa na akenũkaa na treasury yĩtiwa. Na yamina ũtiwa, o ũla w'oka ũkaa kũendeesya kyaũ? Kĩnandũ kĩla kĩvo. Kwoou kĩnandũ kitũ kĩnauma akauntinĩ ĩmwe na kĩnandũ ĩngĩ, kĩmwe kyetwa subsidy, kĩngĩ kyetwa mauta menesa ũtheano ila silingi 206. Nũndũ isu nĩsyo siũtũcost ta mũndũ. Imwe sikuma direct waĩva we mwene, na ingĩ syosiwe sya silikalĩ sitũ syaĩle kwĩthĩwa ndawa sya SHA na sya maũndũ angĩ maingĩ siũtethasya ene nthĩ ma Kenya, sya capitation ya sukulu, nĩsyo syumie subsidy. Na no mpaka vethĩwe supplementary budget katika National Assembly. Na no mpaka ona ĩ reduction ya VAT kuma 16 yũke 8%, nũndũ yĩ katika finance bill. No mpaka vaetwe amendment mbunge no kana mwĩao ũsu wĩtĩkĩlw'e. Nũndũ wĩsĩle cabinet na maũndũ angĩ monthe. Na kĩu kĩnakũnĩkie nengĩ? Not yet. Menavĩtũkĩsye mbunge. Ĩĩ, nĩmanavĩtũkisye. President ekĩa saii watw'ĩka mwĩao. Na ekĩa saii ve mbesa ila syĩmbanĩte kana tũkakolany'a mbesa siana ũna kuma katika silikalĩ wa taxes sitũ syonthe kuma 16 to 8%. Yes. Yu itĩkolana. Kwoou katika budget tũla twavĩtũkĩte twĩna deficit ya kuma 16% to 8% ya mbesa tũteĩthĩwa tũtonya kũĩva makoani ala tũĩvaa kĩla mwaka. Nũndũ ve mbesa itheeie syauma ũndũ syaĩle kwosany'a syana iteosany'a. Kwoou twĩthĩwa na deficit ya mwaka ũũ ũithela, twĩna ĩkoani ya mbesa ingĩ tũtaĩva ila twĩvaa China, twĩvaa China construction na syĩndũ ila ingĩ syonthe, kolokolo w'onthe ũivatĩtavw'a. Kwoou bado ve ĩkoani ĩngĩ ĩsongiwe mbee. Kwa ũkuvĩ, ũendie kioskinĩ, ũnatũte silingi 100, na we ndũĩva ũmũnthĩ ũkaĩva next week. Yĩĩ namaanisha kana ĩkoani ti yaku, lakini wasyoka bado wakovethw'a. Kwoou we are even in bigger problem than we were before. Kwoou ndikũelewa, Speaker, silikalĩ nĩyo watũlwa mũtĩ mũno ungu wa ũtongoi wake President William Ruto ĩũlũ wa maũndũ aa onthe maendee na kwĩkũmbĩla nthĩ ya Kenya. Who is the president? Mauta ma Kenya nĩmo, Kenya nĩyo, mauta nĩmo maranĩaa nthĩ, nĩyo engine ĩla ĩranĩaa nthĩ. One, mbee, kumya goods kuma Mombasa kũete Ilovi, na kumya Ilovi kũete Masaku, na kumya mũtu wa unga kũete vaa. Mũtu ũla ũũthiwa vaa kĩthiinĩ wa Njoko ũthiawa na stima, ũthiawa na diesel, syĩndũ isu syonthe nĩsyo nĩ inflate ya. Kwoou, nũũ ũla ũthĩnĩkaa mũno ĩla mauta mambata? Ũla ũthĩnĩkaa mũno ti mwene matatũ, na ti mwene ngalĩ ya transport. Ũla ũthĩnĩkaa mũno nĩ kana mwene matatũ nĩwongelie silingi 20, na mũndũ w'onthe ũtũmĩaa mauta nĩwongelile. Kwoou the ultimate bearer of the responsibility, na wakili nũkũtavya nĩ kana burden ya transfer ya kĩndũ kyonthe kyongelwe, including nyama ĩla ĩkuiwe kuma marikiti yetwe vaa Kamu soko, ĩla yumĩte mũũndanĩ, nĩ kana thooa ũsu w'onthe wongelelwa silingi 5 kwa mũĩmi. Kwoou mwananchi nũkwenda kũũmĩa, vai vandũ president ũkomanĩa na mbesa isu mũthenya, na vai vandũ manufacturer ĩkomanĩa nasyo. Manufacturer eka kwosa burden ya silingi ũla w'onthe wongelekile, wa stima, wa ngasi, wa mauta, wa kĩla kĩndũ, ailĩle mwananchi. Mwananchi akomanĩa nĩw'o ground. Thank you. Thank you. Nĩtũũneena mũno, maũndũ nĩ maingĩ. Kilonzo, twambĩĩe vau. Wakili, mbĩtĩkĩle nenda ũneene wĩ wa mwisho. Twambe kwĩthukĩĩsya atongoi ano ma kĩsiasa. Kilonzo, nĩnĩsĩ kũla umĩte nũkwĩw'a ene nthĩ maikaya. Yes. Mauta me ĩũlũ. Vaa twĩtũla mũtĩ. Nũndũ kĩla mũndũ w'onthe easya silikalĩ nĩyo thĩna. Speaker, ndanasũngĩa, ndanesa ũtũtavya nũla tũtũla mũtĩ. No ũtũtavye nũla tũtũla mũtĩ, Speaker? Ũla ti ũtũla mũtĩ nĩ the President of the Republic of Kenya, ũla wasakũiwe na athi aseũvya cabinet, na oosa professional na consultant wĩtawa Opiyo Wandayi, na ala maĩ na mwavuta, na aandĩka maminista angĩ, na ma PS we mwene aandĩka masyĩtwa makwatwa mbunge tavutĩthya, na amwe nũnamĩie matisaini makwatwa na malekwa moyĩte mauta. Kwoou mwene mũsyĩ, mwene mũsyĩ etawa President of the Republic of Kenya, nĩwe ũkũ take responsibility ya maisha ma Kenya, nũndũ nĩwakũniwe kula. Andũ ala angĩ amanengete delegated authority akamea, "Nĩnamwaĩla kawĩla mũkakũne, but I take personal responsibility kwa Kenyans, ti ministers." Kalonzo, nĩwaelewa yu? Naelewa. Nendaa mention tũmanye nũla ũkwenda ũtũla mũtĩ. Ngwoselela vu, eka nĩ clarify kana nĩngũleana na ngewa ino sya speaker ya kana twana nũtũla mũtĩ president. Number one, nĩekalaa katĩ ka mbunge, ona ethĩa no ya county. Na vai vandũ, ũndũ twĩlĩ twĩ atatũ vaa, twĩ ana, twonete amendments sya taxes katika national government, ila tũtonya kwasya nĩsyo syachangia ku affect prices sya mauta. Number one, katika syĩndũ ila sitilawa mautanĩ, twĩna some levies, twĩna VAT, twĩna excise duty, kwĩna railway development levy, kwĩna IDF, ila import declaration levy, na syĩndũ isu mbingĩ syĩ katika percentage, na percentage ĩsu ndĩneekĩwa oyu, yeekĩiwe tene. Wasisya ta railway development levy nĩ ya 2%. Wasisya import declaration levy nĩ ya 2.5, na wasya VAT nĩ ya 16%. Woka kwa excise duty nĩ fixed, it's 22 shillings for diesel, sorry, petrol, and 21 shillings for petrol. But twasya serikali, twĩ vandũ tũkwona serikali ĩkalĩte nthĩ, kana national government, kana parliament silye nthĩ, sikwa amend syĩndũ isu si increase. Kĩla mũndũ wona policies sya serikali ta syo maybe. Tisyo, ine ngwenda, nenda kwamba kũnenge that, nĩ kana itũsyoke kũelesya tũmanye thĩna wĩva. Number one, mauta maitũ prices kũ change. Nĩtwĩsĩ katika kũ calculate VAT kana taxes ino tũneenea, ino twaneenea, maatĩĩa costing, right? Masiasya costing. Erastus, twĩsũo, London price ya mauta per litre Mombasa nĩ 125, right? Kũvika Mombasa. Yes. Kũmaumya Mombasa ũmavikye vaa Nairobi, wongela other costs and all that, i run up to around 176. Wakũna the 16%, it's around 28 shillings. Wongela 28 kwa 176, wĩkĩtya mauta atu ma cross over 200. Ti sawa? Yu ona yu kĩla, na kĩla kyambete vaa nĩ kwenda kwonethya mwene nthĩ kana syĩndũ ii opposition meko kwĩkĩa siasa mana. Na twĩsyoka clip ila mwasya mũsakũa. Nĩnakũtavisye vaa last time, eh? Politicians nĩme confuse siasa ila momanza kula kũla kwĩ ene nthĩ. Mene na syĩndũ mbingĩ na mavikonĩ, syĩ mova. Prices sya syĩndũ nĩkalĩte vaa kĩvĩlanĩ kĩĩ kyaku matukũ maingĩ. Ũkwĩa kĩla tũtonya ũtethya mwene nthĩ nĩ nzĩa ya kũ afford syĩndũ ii, lakini ti kũmũtavya ũvoo wa taxes. Nũndũ, o nũndũ speaker waneena, no akũelesya kana vena gap twa create ĩngĩ ya loan. Na loan ĩsu nĩ ta advancement, nĩ ta tweka kũ advance still no tũkamĩva, no twĩmĩva, no ndelewa. So, nĩ kũkũelesya kana ona tũmya tax ĩĩ twĩepa, nũndũ ketha tũmya tax twĩ tũkose loan tũke kũcushion andũ, the dealers ma oil. Still, no ũthũ tũkwĩkĩa kyaũ? Imani. What is the solution? Uhuru atiĩwe mauta nĩ Kibaki metewa silingi 115. By the time Uhuru ũkumala, mauta manaĩ 180. Na saa isu nĩwĩkĩte subsidy. Ĩkĩte anaumasya subsidy na ameka meyũngamye. Wĩthĩa anaumalilya mauta asu me 200. Nũkwelewa? Effect ĩĩ twĩ nayo nĩ ya syĩndũ ta isu subsidy ila sinokie syĩkĩwa. Na bado twasyĩva. Loans isu syonthe 144 na another one, 60 billion. Syonthe nĩtũnasyĩvie. Na yes, wasisya pricing, pricing ya One costing, minute. Wona price ya sensya, tax ĩya yũkaa kũcalculatiwa kumana na figure ya kyaũ? Ĩla yatũvikya landing, I mean, the landing cost, kana the total cost. Kũu Kilonzo twavika vaa nũndũ wa mathĩna ma vaa yetina, ndikuelewa. Number one, no ngwĩe mauta changes syĩ nza ti Kenya. Nĩsĩ product ĩti yitũ. Ĩti product yitũ. Ti tondũ tũtonya kuma vaa tũkasya kaawa nĩ kaitũ, coffee nĩ kaitũ. No tũthi vaa twanena na farmers twamanya ũndũ tũkũsort syĩndũ. Mauta aa tumya nza. Nũkwelewa? Na mauta aa tũkumya nza ve na price ya ene kũu ala motũnenge. Nĩyo tũkwasya ĩ, ketha mauta aa already twĩneenea kũvika Mombasa mena silingi 125, right? Na twĩmekĩa cost ningĩ mevika silingi 176, right? Tũka kũ blame government ata? Na number two, ona tũkenda government yumye VAT yonthe. VAT yonthe nĩtwacalculate vaa, twakwata it's around 28 shillings. Ĩla manamekũnie 28 shillings, na andũ ma andũ wethĩa na kidogo mena wasiwasi nayo. Serikali yamĩsenzya to 80%. Nũkwelewa? Mathea na silingi 10. That's close to half of that. Nĩkwate point no yaku nĩwa make. But point yakwa nĩ kana nĩwa make. Mauta pricing ti ithuĩ tũ control as a country. Nĩ nza. Ĩcontroliwa kuma nza. Government kĩla ĩtonya kwĩka yu nĩ kwambĩa maybe kũsisya some of these levies. Nũkwona ta tax isu mekĩte 18, but still mamĩ kũu, they will have to go and get a loan elsewhere nĩ kana ma cushion dealers. Thank you. Asante. Wakili, twĩ vau, nĩona wĩthingithya mũtwe. Nũũ wa kũtũla mũtĩ vaa? Nĩweew'a speaker asya the President of the Republic of Kenya. Kilonzo eleana nake pyũ. From where you sit. Yu nĩnaithukĩsya, nĩnamethukĩsya, na ve kĩndũ speaker wasya kuhusu subsidy. Na asya subsidy nĩ mbesa ila syumaa mũvukonĩ wa andũ, taxes. Na kĩla ngwenda kũtavya andũ maitũ nĩ, nyie ta mũndũ mũka ũkwĩtya kĩvĩla kya women rep, no lasima tũkaneena w'o. Tondũ tũyũlea ĩ, mauta nĩmavandie, na mevanda nũndũ kwĩna kaũ Iran. Kĩla andũ melĩte ũmanya ĩ, Kenya tumasya mauta kuma nza. Na anaketha tunya mauta asu nza, moka kũu Kenya mavika Mombasa, mavandaa nĩkĩ? Nũkwona? Tondũ ketha Kenya mauta me ĩũlũ kũte Uganda na Tanzania, twaĩlĩte ũmanya nĩkĩ. Tondũ ketha in 2022, twĩna Mũsumbĩ Uhuru, mauta mayavanda ũu, tondũ twĩna subsidy. Na mauta ala twatewa mauta mũno, nĩtwaĩlĩte ũmanya economy nĩkũsenzya. Na economy yasenzya, twĩtonya, maũndũ maitonya kwĩkĩka. O ũndũ wasya na wathi ũthooa ĩnyanya, nĩyĩvandie. Tondũ ĩ, ana farmer ũla wĩna mũũnda wake, ketha mũndũ nũkũtũmĩa generator, mauta asu no mavandie. Kwoou ana wathi kwĩka transportation wa nini syĩndũ syaku sya mũũnda ĩ, wĩĩsa ĩthĩa ĩ, kĩla kĩndũ nĩkĩkĩte ata? Nĩkĩvandie. Na ve kĩndũ kĩtawa NOC. Na nenda nini speaker atũtavye ĩ, twĩna NOC, nini Akenya melĩte kũmanya ĩ, nĩ board ĩva ĩkete ũta mauta Kenya. Tondũ kĩla ngũmanya ĩ, kwĩna private entities ila syĩkwenda ũ profit kuma Ũthoosyanĩ wa mauta. Ĩĩ. Kũu no vaa mũno yu twaĩle kwilĩĩla blame ya Kwĩna maũndũ aa. Private entities ila sikete ũta mauta kũu Kenya. Tondũ the main board ĩla yaĩlĩte ũta mauta asu nĩyaĩkiwe kando. But serikali yasya twĩna G to G, na G to G mfumo ũsu, kwĩana na serikali. Ala maumaa, twasye nini, UAE, yes, tũkathi Abu Dhabi, asu nĩmo maĩlĩte ũtũnenga mauta. Na mauta asu ĩ, Iran nĩyavingie nzĩa ya the main, ya mauta kũka va Kenya. Nũkwona? Na America matavisye ĩ, maĩve toll. Na America yalea. Kwoou nũkwona nzĩa ĩla ĩkũtũmĩka ya mauta kũka Kenya ĩ, yĩsa ĩthĩa nĩ ndaasa. Na oku ĩ nzĩa pia ya kũtũmĩka no ta ĩyo kũkyangĩa mathooa ma mbata. Lakini ana yakyajĩwa mbesa isu syonthe ĩ, twĩkũlya ĩ, nĩwaneena kuhusu taxes. In every tax, kwĩna nine taxes, na ĩsu yaĩlĩtwe kwĩtha ĩyĩtwa double taxation kwĩ Akenya. Tondũ ketha kuma 2022 mauta asu mayavanda ĩ, moka ũvanda oyu nĩkĩ? Nũkwona? Ana ketha kwĩna kaũ ũsu, mauta mavika vaya Mombasa, mauta asu maithaa na thooa ũsu mũnene. Kwoou mavika vu Mombasa twenda ũmanya ĩ, nĩ kyaũ kĩtumaa mauta asu ma nini makavanda? Okay. Asante. Yu ĩ, nĩmwanenganie itumi syenyu. Nake president ũmũnthĩ ve itumi wanengane. Enda twambe kwĩthukĩĩsya president aineenea kanisanĩ ngalĩko sya Karen ĩũlũ wa nĩkĩ tũvikie vau. Speaker ekotheka. Enda twĩthukĩĩsye President William Samoei Ruto. Nũndũ ndũ nengĩ tuo wa mũblame, veke nake wĩw'e enengane itumi syĩva sya mauta kwambata Kenya, na ku kũngĩ kwawetwa nĩ wokili, mauta me nthĩ. Tũmanye yo Kenya nĩkĩ mauta me ĩũlũ, na Tanzania na Uganda mauta me nthĩ. Kwoou, Kelvin, director, mwĩna mwene mavĩvi, nenda mũnengelelye ũneeni wa president mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Many people in Kenya keep asking, you know, why is it that sometimes prices of fuel are different in Kenya from our neighbors? And sometimes maybe it's good to let them know, because it's important for people to know. Three things. Number one, Kenya is a middle income country. Our neighbors are least development countries. There's a big difference. If you want to compare Kenya fairly with others, compare Kenya with other middle income countries. That is how you will get the figures right. Middle income countries like Kenya are possibly have higher prices than Kenya, or the same. That's number one. Number two, our fuel supports transport infrastructure. I just want Kenyans to know that we have 20,000 kilometers of tarmac to maintain, and we have 6,000 kilometers of tarmac under construction. Speaker, itumi itatũ nĩwamũthukĩĩsya president aielesya nĩkĩ mauta Kenya me ĩũlũ. Do you agree with him? I'm embarrassed. Why? Ngai Tanzania ndiasya nĩumĩte Kenya. Etha mũsumbĩ ũsu nĩwasiw'a in BBC ainenu. It's a lie. Kenya ti middle income. Kenya nĩ lower middle income. Not middle. Below middle nĩ lower. Point number one. Na atwĩa kana Kenya yĩ lower, yĩ middle income. Nĩkyo kĩtumi nthĩ ila ingĩ syĩ katika middle income, mauta masyo me ĩũlũ. Ĩla namwĩthukĩĩsye nao vaa nzĩa naisye neethĩa Kenya twĩ ya 206 nũndũ subsidy yĩvo. Nigeria petrol nĩ 116 shillings. Middle income. Diesel 180. Cameroon, diesel 190, I mean, petrol 193, diesel 190. Egypt, petrol 60, diesel 51 shillings. Angola, 51 shillings petrol, diesel 77. Zambia, 184, diesel 182. Isu nĩsyo syĩtawa the middle income countries in Kenya. In Africa, eh? Na mbo mũnengai, mauta metewa ata nthĩ ila watwĩa syĩtawa middle income. Oh, okay. Me ĩtheo mbee wa ma Kenya. Na Kenya nesa meta middle income. Atwa nĩ middle, ambo tũkenga. Nĩkyo nakwĩa ti embarrassed. Kenya, according to World Bank, twĩ lower middle income, twĩ ĩtheo wa middle. Nasyo nthĩ ila syĩ lower middle income, ĩmwe nĩ Uganda, yĩta petrol at 183. Ĩkovithanĩwa na subsidy, ngũie subsidy yĩ vaa, wĩvĩla mũvuko wa ĩtina, na vala wangĩ wĩvĩla na, nũndũ mũna kwĩva cash yana, ũtongelele M-Pesa 200. In short, subsidy ti ũsũngĩo. Ti ũsũngĩo nũndũ subsidy nĩ mbesa ũkwongelela kwa M-Pesa, waĩva kĩndũ na M-Pesa yĩana, na wongela 50 kwa cash. Cash. Ũtonya kwasya kana cash, ũndũ nalika simũnĩ, nũndũ walika simũnĩ, ũsu no kolokolo. Uganda, 183 petrol. Isu yu nĩsyo nthĩ ila syĩ ĩtheangango wa Kenya ila ũkwenda kwasya East Africa. 183, na diesel ya Uganda nĩ 176. Rwanda, petrol nĩ 203, na diesel nĩ 194. Tanzania, petrol nĩ 189, na diesel nĩ 188. United States of America. Eko kwĩw'a yasya middle, twende first class. Ila syĩ kũwa ĩũlũ. United States of America, ũmũnthĩ yu tũnena petrol nĩ silingi 152, diesel nĩ 206. Canada nĩ 192, syaĩle kũtha siũlanga ngũ na diesel 206. Okay. Nigeria na ingĩ. Now, ũyũ naweta. Kwa yaka ngũkũlye, who is fooling who? Ũla ũkũtumany'o. It is not possible, nũndũ Uganda mesĩlasya mauta moo vaa Busia border. Mathingwa port. Kũu mauta moo maete ta mbao macharge port ya Kenya. Meli ĩla yĩkuĩte, tũkaĩvĩthya. Na twĩ macharge pipeline. Na twĩ macharge storage ya vaa Embakasi. Na twĩ masukumĩa ĩngĩ na pipeline matwe ya border. Na etha makuĩte na maloli maithiũkĩla vaa Busia border makavika Rwanda. Maloli moo matĩvĩthw'a sesi, kĩla kĩndũ kyonthe, na athũkũmi moo maithiũkũma vandũ vetawa Malaba na Busia border. Meaning that diesel na petrol syaĩle kwĩtha syĩ land vandũ vetawa Uganda na Rwanda, nũndũ no mesĩ ile mauta mokaa Kenya by 250 shillings and above. Kũu vai ũndũ president ũnatw'a kana mauta nĩ more expensive Kenya than Uganda, na mauta mesĩlile ngeitinĩ kwitũ, na ithyĩ twongeleela vei maithi Uganda, lakini Uganda mathi ũtetheanga witũ. Two, 1 minute. Malizia. Ndũtonya kwĩa Kenya kana wĩna 210 kilometers, 2000 and whatever kilometers sikwete kwakwa. Yes. Now, this is the problem. Palapala ii ikwete kwakwa, syaĩle kwĩtha syatumie maluu mauma Nyandarua ikoka vaa. Syaĩle kwĩtha syatumie maembe mauma Makueni ikavika vaa, mauma vandũ vetawa Emali Ukia Road ikoka vaa. Kilomita syonthe ila waweta sya palapala syĩ kwakwa syonthe iithũkũmaa na imbesa itĩvo na nĩsyakwamie palapala, nũndũ syonthe nĩ stalled, na ũtindaa ũtangaasĩte vaa kĩla ĩvinda. Meaning, isu wasya siũthũkũma mbee, i palapala itĩvo na itiendee, kwoou iikũete ũkwati kwa nthĩ ya Kenya. Kwondũ wa ũu, uchumi witũ nĩũũngamĩte nũndũ i palapala itĩvo. Na vatingwa uhusiano wa mauta tĩĩvie kuma mũvuko kwakwa ma silingi 206, na palapala waku ũkwete kwakwa we Emali Ukia, vala wookie wavikya contractor, na andũ aa ĩsosonga. Yu wĩmbĩa ĩ mauta me port makomanĩa va? It is not, it's a confusing. Kwoou Akenya mena mboto ũndũ wa makavika vandũ kesa nĩmekusya maketha nĩmokengwa. Nũndũ mauta me Tanzania, na me Rwanda, na me Uganda, matisotewa mbesa mbingĩ mbee wa ala me vaa Kenya. It cannot work. Thank you. Watũmĩa ndatĩka syaku nesa. Kilonzo, our president, nĩwanengane ĩtumbĩ ĩsu. Speaker ase nĩ embarrassed mũno. Na akathi Tanzania ndasya nũmĩte Kenya. Yu nĩthukĩĩsya speaker, ndiĩsĩ ona nĩ kyaũ kya kũkosoa vala president wanena. Nũndũ anena na ũĩ mwingĩ mũno vyũ. Number one, ndiĩsĩ kana speaker etũelesya kana twĩkatete kwĩkĩa taxes katika fuel, andũ manewe mauta, ũndũ mavika Mombasa, manewe ũndũ mavika. Kwoou kwĩtwĩke kĩ cost, taxes. Ndiĩsĩ kana kyu nĩkyo ũkwenda ũmaanisha. Number one, president nũelesya nesa, ndwĩsa ũkombea Kenya na any other country katika East Africa. Country ĩla ĩtũthengee vatiti nĩ Tanzania in terms of transactions. Na wasya Tanzania nĩtũmĩtĩte still. Eka twambe kũsya kĩtumi sya mauta kwongeleka. Number one, mauta nĩmongelekaa nũndũ wa economic activities within the country. Kenya, katika East Africa, it has the top economic activities. Na twĩ vaa speaker ona nĩwatũtavisye imwe. Atwĩa ona mauta asu nũmesĩlaa vaa. Mauta melika kũu matesĩlĩte vaa. Ona asu mothi Uganda na wapi na Congo na wapi. Monthe amwe mesĩlĩte vaa. Na through that, makwĩ increase our economic activities. Wasisya in terms of vehicles. Ũtanamba kũvika wa vehicles. Ethĩwa mauta asu mesĩlĩte vaa, nĩkĩ vaa me ĩũlũ kũte ku? No methĩe ĩũlũ nũndũ wa economic activities tũweta. Na ona example, tondũ president wasya ta isu sya matalĩ, no mbika tũmakie malalĩ, no mbika pipeline syĩthĩe maintained, na a lot of stuff. Ve syĩndũ mbingĩ kũngĩ no kwĩthaa na syĩndũ sya mũthemba ũsu. Yu syavika kũkwoo nĩmesĩ ũndũ mesetĩte. Ko isu twambo separate, eka tũneenee vaa kwitũ. Okay. Ti sawa? But to facilitate that movement within our country, it has costs. Number two, matalĩ asu kwa president ũkũneena nĩ maw'o. Na twĩsĩ ũo no ngwenda mwene nzĩ ambe kwĩkũlya ĩ, yo taxes isu tũneenea ĩ, syongeletwe katika mauta, syo sikũnaa wĩa mwaũ? Twĩsĩ ũo taxes isu sitevo, speaker ndakwata allocation ya county funds. You can go and check. Twĩsĩ ũo taxes isu tũneenea syĩ katika fuel, sikaumwa, speaker ũndũ wĩlye vaa ndakwata salary and all the civil servants. Twĩsĩ ũo taxes isu tũkwenda ũneenea tũkwĩa andũ mai makandamane vaya syumwe, sikaumwa, twĩsĩ ũo ũnĩ twĩva masukulu, na masukulu mayakwa. Na health yanwe no valũka. Wasya taxes isu twĩkĩte vau, isu syonthe syĩkĩtwe vau, isu nĩsyo sikũnaa mawĩa asu, nĩsyo siranĩaa country. Na nĩnĩsyokelete vaa na nĩkwatya twayo vaa na speaker ngũmwĩa, tũkwĩtya kula na twĩtavye ene nzĩ, no ũseo tũmatavye ũla ũw'o nĩtha nĩtũkwenda ivĩla. Nĩ kana nĩ twalika vau twĩkeĩthĩe twĩkĩte katĩ kĩvĩlanĩ kyakanĩte mwaki. Nũndũ wa ũndũ twamatavisye. Taxes syanwe nũkwatwa. Kĩlonzo ta mũi wa tax, ũka koti. Yes. Nũndũ mbunge nĩvĩtũkĩthisye, yes, 16 to 8, na president ekĩa sahi. Yu kĩla kĩkĩkie. Kau meneka nesa. Meneka nesa, na kĩla kĩkĩkie, I'll tell you for free, eh? Nũndũ ndi politician. Nĩmamekie makosa. Number one, menda kũ contain pressure, menda kũ manage emotions sya Kenyans through that. Nĩ kana maybe mekethe na funny actions. Ta isu ũkwĩw'a nĩmakwenda kũi maandamano. Na wasisya, you agree with that, eh? That is managing, that is managing, yes. Number one, VAT Act ya 2013 ndyakwatwa till sometime 2022, ĩla ikwĩthiwe na crisis kũyanza na Iran na Ukraine. Prices sya sense. Russia, yes, na twethĩa na pressure, na andũ ethĩa kũu, kĩla andũ matembete na matũngi, wethĩa kwĩna kyaũ. Nĩyo mbunge ĩthiwe na pressure ya reduce from, again, from 16 to 8%. Wasyoka 1973 nĩkwethiwe na the same crisis Iran. Na prices kwanza then syekie kũ double. Mauta ĩvinda ĩsu matesawa silingi ũmwe na nusu. I mean, 1.5 shillings. Na syekie double syathi to 3 bob. Nũndũ wa kaũ ũsu. Challenge ĩla nĩ nayo nĩ, yu oyu kaũ ũya wathũka na kwatalangana na kwatw'ĩka mauta price ya kũvika Mombasa. 1 minute. Kwatw'ĩka price ya mauta kũvika Mombasa nĩ wathi to 300. Vate taxes. Yo andũ aa maĩkĩie siasa makwenda kwonany'a nĩ serikali na makosa. Tũsyoka vaa twatavya mwene nzĩ ata? Na ũkethĩa ona ũkeyumya wawe weka ta importer. Ta mauta ĩla wakili ũkũneena, nĩtũkũlanasya andũ ala makwĩka. Serikali nĩyetie nyamũ ĩtawa G2G, na yanenga andũ ala monthe dealers line. Na methĩa mesĩ where to pick the fuel. Ona ii wone nyie syo nũndũ ũla sinaĩ outside the G2G arrangement, nĩyo kĩtumi kũkethĩwa na issues. But andũ ala monthe me mo deal na fuel, nĩmesĩ where to get it and how to get it. Na nĩyo kĩtumi ũkwona andũ meka, mathi ũte na nini ĩsu, serikali ĩlikĩlĩla. But still on that, kĩla ngwenda tũsisye nĩ katika syĩndũ sya mauta syendee. Kĩla mũndũ nambosisye economy yake ũndũ ĩlĩ. Economy ya Kenya nĩ tofauti na East Africa, the rest of East Africa countries, eh. Number one, twĩna ngalĩ extra 1 million above Tanzania. 1 million vehicles syĩ vaa ĩũlũ wa sya Tanzania. The average is around up to 3 million. Sitũ syĩ 4 million vehicles. Na isu syambaa kũ create demand. Na nĩwĩsĩ wathi katika forces of demand and supply, of course you expect that. Saingĩ isu nĩ determine price ya commodity. Na ũkwĩthĩa serikali ndĩna kyaũ, ndĩna ũtonyi. Nakũtavya vaa tũkwambĩa figures ii tũneenea sya serikali, they are as a percentage. Nũkwelewa? Na syĩ mĩao nĩ kana sitw'ĩkĩthw'e percentage. Okay. Ketha cost nĩyavika 200, serikali ĩkoka ũkwĩkĩa VAT o ĩla ya 16. Cost ĩsu kwatw'ĩka yĩ 100, serikali ĩkoka ũkwĩkĩa kyaũ? Ĩla amount. Na tũtanĩkĩa. Nĩna Kilonzo? Ĩĩ. Tafadhali. Ĩĩ, ngũminũkĩlĩlya ngwasya atĩ, number one. Twĩ vu maũneeninĩ ũsu wa president. Yes, yes. Matalĩ atũneenea ma 28. Nĩmatawasya 20, but so far twĩna around 20 syakĩtwe, around 22. Isu nĩ accomplished. Twĩna ila syake ũkwenda kwĩka sya around 28. Twambĩa kũneenea ũvoo wa taxes, they may not achieve that. Na twĩkwenda ũsyoka katika loans. Nũndũ nĩsĩ loans, wathi kũla kwĩ loans, twĩka slaves. Yes. Asante. Yeah. Wakili, nĩwe president ainengane itumi. Nũkwĩtĩkĩla nake kana nũũleana nake? Itumi isu wanenga. Nĩsĩ in 2022 ve ũka clip kangĩ. Nĩngũkathaũka, ĩĩ, nĩko nũkĩte ũthaũka. Ĩĩ, na akũlilye ĩ, ĩthata Kenya mauta me ĩũlũ kũte Uganda. Na yu ũmũnthĩ yu no waneena on the same issue, lakini asya kĩndũ totally different, tondũ argument yake ĩla ya mbee noyo yu nyie nĩ nayo. Tondũ Kenya ndĩtonya ĩtha nĩ the third country in East Africa ĩna mauta me ĩũlũ. Na ĩyĩtha kwĩna private entities ila syĩkwete mauta kũu Kenya, na tũyũmanya kana nĩmo meũ profit na Akenya mayũmĩa. Tondũ nĩ ũseo mauta ano makavĩtya kũla kwĩ the main government entity ya ũta mauta. Tondũ wethĩa nĩ private entities, kĩla mũndũ nũkwenda ũ make profit ya kyaũ, viasala yake. Lakini twethĩa twenda nini kũtw'ĩkĩthya mauta viasala sya andũ mbene. Nini Akenya nĩmekũmĩa tondũ economy ya Kenya ana mauta matambĩte ũvanda, kĩla kĩndũ kĩna mbesa mbingĩ. Kũu ũneeni wa president nĩwalea naw'o? Ndyasya nĩngũlea kana nĩngwĩtĩkĩla, lakini kĩla ngwasya, nyie no lasima tũnene ũla w'o. Tondũ kĩla nĩsĩ na kĩla andũ melĩte ũmanya, NOC tiyo ĩkĩte kwĩka ata kũta mauta, tondũ the external suppliers nĩmaleile. Thank you. Na maitĩkĩla twĩthe na kyaũ, private entities ila syĩkũ supply kyaũ mauta asu. Maũndũ asu ma kateli kyaũ no mew'a nthĩnĩ wa ũneeni ũũ ũkĩte wa President William Ruto kwĩ matukũ 4 mwei wa 4 mwaka wa 2022, na ĩndĩ ngũkwatanĩsye maũneeni atatũ, na ĩndĩ ũneeni ũngĩ wa 2022 ndiamanya matukũ nesa, lakini wĩ vo o ngewa ya mauta, tũkĩte ũkũna kura sya 2022, kũve na ũneeni, maũneeni asu elĩ ma president, na ũneeni wa kyumwanĩ kĩĩ, kavinda kala kwĩthĩwe na crisis sya mauta, president aineena ũneeni ũsu wĩ vo. Kũu nenda twĩthukĩĩsye o nesa, nĩ kenda twoselele kuma vau. Kwoou Kelvin, nengeleelye ũneeni ũsu. From their own statement, they are not sure of what to say. Is it because of the war in Ukraine, or is it because of the crisis with our oil marketers? Which is which? And that goes to tell you that this crisis is orchestrated, and it is as a result of the cartels and barons who have taken over using conflict of interest and state capture in our economy. I mean, a straight answer would be, how come that fuel in Uganda is cheaper than fuel in Kenya? So, and yet the fuel being sold in Uganda goes through Kenya. That tells you that that kind of explanation is escapist and has no basis whatsoever. We should address ourselves to the crisis that is there in the country. Hii mafuta inaongezwa usiku na mchana. Mimi nataka niwaeleze ya kwamba these people don't understand the damage they are doing to the people and the economy of Kenya. Kwa hii taxes wanaongeza usiku na mchana. Tuko na shida kubwa ya mambo ya Middle East. Tumekuwa na matatizo ya vita kule. Mambo ya mafuta imepanda kila sehemu, lakini hapa Kenya tumepanga vizuri tuhakikishe ya kwamba ile bei ambayo ingeruka juu sana, tuhakikishe ya kwamba tunaifanyia moderation. Aya, maũneeni asu ma president. Ũsu wa mũthya nĩ wa kyumwa kĩĩ, matukũ 15, mwei wa 4. Enda mbũkanĩ kũya Kisii. Speaker, twambĩe naku ta kĩthĩo. Nĩona ũitheka mũno. President aendee na ũneena. Ũsu nĩ president wa 2022 na president wa 2026. Kũlĩ ũtheka nũndũ nũkwĩkyanga. Andũ ala mathũkũmaa na president, ambaa youth library mũkasisya, aĩtye ateso, "You don't embarrass the president of the Republic of Kenya." Taũngamĩe communication and I want to blame those people. You remind your boss. Ona mũndũ aima nyũmba kwake endete kanisa, anatavw'a nĩ mũkake wa satini lo nekĩte yo akakwany'a koti. The president of the Republic of Kenya is naked, na advisors ala me nake mayũmũlilikany'a, nũndũ no wĩthe labda ayũlwa nĩ syĩndũ imwe. Anyway, he has agreed. Kĩndũ kĩĩ kĩũtw'ĩka na kwĩka wĩ na wĩ Iran. We mwene nĩwaweta asya, either nĩ kaũ wa Ukraine ĩvinda yu, kana nĩ kĩndũ orchestrated kĩsovetwe vaa Mombasa, nĩ mĩkola ĩkũna viasala. Mĩkola. Now, mĩkola ĩla latest yĩkĩiwe mbĩngũ ũtukũ na yakwatwa milioni 500, ĩvithĩte nyũmba yĩva? PS wake, Sang, ũla ũthĩnasya andũ ma Thange, waemie ũma compensate. Wa KPC. Wa Kenya Pipeline. Ũsu nũmwĩsĩ, na ala angĩ monthe. Na CS wĩtawa Opiyo Wandayi. Aisye nda resign, vai kĩtumi. Asya nda resign, vai kĩtumi. Let me tell you for avoidance of doubt. Naĩ minister wa county. Na nĩ minister wa county, nĩnĩkalaa cabinet. Cabinet ti nzama ya ũtakĩwa. Aĩ kwata kĩva kĩtimu. No, cabinet paetawa agenda ĩkaproposiwa na yĩsekondiwa na wĩ minister, ethĩwa wĩ minister wa energy, nĩwe ũetaa agenda ĩsu, Erastus. Na uma vu ũnengwa kĩndũ kĩtawa cabinet paper. Ũkai kũandĩka proposal yaku we mwene na ũtĩkĩa saii na yasya wĩya cabinet. Nĩnĩkalie nthĩ na scrutinize kĩndũ kĩ naisye kyonthe, na nĩendaa kwasya yu langi wa Mũtongoi TV ũmũnthĩ tĩumye blue, tĩwĩkĩe wa green kana wa red. Na ũtĩandĩka na yasya nĩna study na officers makwa na kĩla kĩndũ monthe. Vathingwa ũndũ ve mauta mesosainiwa nĩ MD, CEO, PS ma energy, cabinet secretary ataandĩkĩte kĩndũ kĩtawa cabinet memo. Kũu nĩ kũthaũkĩa andũ. Vaingwa minister Kenya ũsaini kĩndũ, akaprocure kĩndũ, ate na authority ya cabinet secretary. In fact, let me tell you, cabinet secretary ma Kenya methaa na executive authority eka ma county. Executive ya president. Na vathi kĩndũ mekona maisonja koma, ona decimal point ĩmwe maisonja, cabinet secretary maandĩkĩe vaĩ thangũnĩ akamea proceed and clear. Na nĩkyo kĩtumi wonaa ma PS mekomana na president, nũndũ mesaa kũsiki wake akamea kana the matter is in due course. Now, vai mauta makinya vaa Kenya, my friend. We nĩwĩsĩ kĩla kĩtwa mauta nĩkyo, nĩwĩsĩ mwona mauta aa me vaa tosi wa athi. Mauta nĩ security. Vai mauta malika Kenya matasyaĩtwe, nĩkyo kĩtumi ũnonie committee yathi kwa Kenya Ports Authority. Na mauta madiscussiawa up to the National Security and Intelligence Committee ĩla ĩkalaa president. Kwoou ĩ deal yĩsainwa tumie mauta vana, tĩsĩla vana, makakĩlwa nĩ kana twĩkĩe G to G standards measure, nũndũ nĩ kũetewa mauta makalikwa ipetroni, makekwa ngalĩ sya Kenya, syonthe ikalipuka one morning. You can imagine tũlekelwe mauta ipetroni syonthe, na iyananga all tũtuma, motorbike, civilingi syonthe. Kwoou it's a security. Ti kĩndũ ũkĩla au kwakyo ũkasya nenda kũeta fertilizer, no, na no kũtha no no. Damage ĩla ĩtonya kũtha nĩ mauta nĩ ũvulany'a ũketha me flammable, ũketha nĩ matonya kwakana kũu. Vai mauta makĩla Indian Ocean, makalika port ya Mombasa, matena approval ya cabinet, ya nzama ĩkyamanĩtwe nĩ President of the Republic of Kenya. I modalities syonthe, ona meli isu iivika vaa Kenya, iikĩla mũvakanĩ, ngakũtavya iikĩla ata syene vaa mavunĩ, ata syona akakĩlĩa. In fact, what happens is this. Ĩla ũneethie syĩndũ nĩsyavulana, nĩsyathũka, nĩw'o mea manekie ũvuto. Kwoou, in other words, G to G, tatie G to G nĩ government to government. Government ya Kenya ĩkaũa mauta ĩkaete port. Na ĩyĩa Museveni, twĩna mauta na tĩimũtea ta government. Tĩyĩkwenda mũndũ wĩtwa Total, kana Shell, kana Gulf, kana ala angĩ vaa katĩkatĩ mekasovye mbesa. Na nũndũ nithyĩ nĩtũinteractiaa katika border, tĩmũnenga na price ya plus, let's say for example, 2% profit. No kana wĩse kwĩtha mavalava maitũ ala makinywa nĩ tweka twasovya. No kana wĩse kwĩtha East African Community. That is government to government. Etha nĩ government to government ĩ, mĩsamba ĩno ĩla twĩ na mameli amwe manaetete, mpaka mesotũka nĩ matestiwe methwa maĩ wrong, manaumĩtye va. Mauta menaambata nũndũ wa kĩndũ kĩtawa Iran. Mauta manaambatie nũndũ mauta ala manaetetwe manaĩ na kolokolo na vena ũlũsani wĩ vaa nthĩnĩ. Nĩw'o mũsumbĩ ayĩkyangany'a we mwene, na nyie nĩmwĩw'ĩa tei. Nũndũ problem ĩla vo nakwĩa nĩ antlers make mayũmĩka nĩ kũla nawetye. I am embarrassed, I will still again. Nĩna nthoni kwasya nyie ngethĩthya nĩ Arusha border vaa Namanga. Ndiasya numĩte Kenya. Thank you, Speaker. I cannot say that. Kilonzo. Yes. Double speak from the head of state. Yes. Nũndũ ve kĩndũ ũwetie Kilonzo. Yes. Na nĩwati nũkĩweta ĩngĩ. Ũwetie Sanzu wasya atongoi maimantha kura. Good. Nĩmaneenaa syĩndũ ingĩ. Yes. Kũu no twasye president. Yes. Ekie kwamba ũkenga ene nthĩ. Na yu oyu nĩ ndũ realize alika kĩvĩlanĩ kana kĩndũ kĩla vaa yenye naweta. Kumbe kyo kĩndũ kyu kyaĩle ũkĩtha kĩlĩ ũndĩ nye nĩnaleanaa nakyo. Ii nĩ syĩndũ isu nĩsyo mbilo yu mendesye na opposition. Woni ũndũ mekĩte. Twamba ũneenea kĩĩ kya president. Itiwe ingwenda kwĩ combine. That is one and same team. Kĩu kyaneenwa na president na kĩĩ opposition mendesye na mbilo. Na kĩĩ ũkwona makwĩta andũ Tuesday maandamane. Kĩndũ kĩla opposition ĩtesĩ nĩ kana nũndũ Ruto nũkũthi up to 2022. Wasisya history. 2022? No, 2032, sorry. Nũkũthi, nũkũrun up to 2032. Wasisya katika historical pattern ya mauta, na weka study ya ũndũ prices isenzetye, nũkwĩthĩa for the last, call it 30 years, Moi atie Kibaki mauta metewa 60. Kibaki anokie omatĩĩa Uhuru metewa 115. Na Kibaki amatĩĩa Ruto metewa 180. Vena subsidy. Imaanisha ke anaumĩtye syĩndũ isu ĩthĩ anamĩtie ĩ at 200. And I can guarantee you in front of this camera, kana ketha Mbilu no ũkatw'ĩka president 2032 after Ruto, mauta make makethĩa metewa 300 plus. You can record this. Kalonzo, nenda ũtũmĩe nesa tũke vaa va president. Yu nendaa kũkwete ũu nĩ kana ngũtavye why politicians melikasya katika syĩndũ mateyumya. Na nĩsyo isu Mbilu yu ngwenda kũtũmĩla nasyo. President vala wĩfixĩte ndeyumya. Vala wĩfixĩte ndeyumya, nĩngũtavĩtye vaa ũvoo wa taxes. Nĩ Makueni County Assembly njaĩĩkĩa vau. Yu, kĩla, no, ningĩ nwĩsĩ mwĩ opposition, na nĩmwendee na kwĩta andũ maandamano. Kĩla mũtesĩ nĩ kana prices, nini, crisis ino siendee, twĩna control as a country. Na vala twendete, prices ii siendete syĩsyoka nthĩ, siendete sing'aĩte. Na yu wathi vala ve andũ, na wĩ mindset in the name of maybe kwimitate, nini, kũmanipulate president ũla wĩ kĩvĩlanĩ kana government ĩla ĩvo, nũndũ wa political interest. Wende kwonethya ene nthĩ kwĩna syĩndũ sithũkie, serikali ĩendee syĩndũ naĩ, na ũkwĩsa kwĩkitya wĩmanza umaarufu, ũtesĩ kana ũnini wokekala. Ta president ta president ũndũ yu wekie. Ĩla waneenie ũu, Uhuru nĩwaumangiwe mũno. Na ĩla waneenie syĩndũ isu, nĩwakwatie a lot of following. Na we, no, we can give it to him. Ĩla ũnalikile nũnokie na control those prices. Na sisovany'a nesa nũndũ twĩneenea kuma 2023 to where we are now, those are around 4 years. Na prices nũnasiĩte nesa until this war came. Ĩno ĩ katika Ukraine, I mean, Iran. Na yoka na confusion ĩla ĩnokie nayo. But number two, going forward, no nende as a country, wasya storage yitũ ya oil nĩ ya 1.5 billion liters, ila sitonya kũtũserve up to 3 months. Na isu nĩ kũtwĩkĩa katika crisis nzũku mũno, twalea kwĩthĩa twĩ careful as a country. Nũndũ number one, consumption yitũ ya fuel kwa mwei, it's around 540 million, I mean, liters, 540 million per month. Na wasisya ketha storage ĩsu ĩtonya tũ run for only for 3 months, kaũ ũyo ũkendea kwatw'ĩka nĩ ũkuakuana mwaka kana myaka ta ũũ wĩ Ukraine na Russia, nĩsĩ nĩkuakuanĩte more than now 2 years. Twĩthĩa vathũku as a country. Twĩ na oil itũ ĩ vano Lokichar, Turkana. Twĩtavĩtwe kana ĩna around almost 90 billion liters. Na twaĩsa kwĩthĩa na government ĩtonya kũ explore that path ya tũnenge mauta asu. Turkana. Turkana. Twĩna nini, twĩna basin itũ vau, Lokichar. Lokichar basin. Yes, yes. Yes, yes. Twaĩsa kwĩthĩa na andũ matonya kũimamia exploit nesa, tũkaumya oil ĩsu. But katika wasya expense sya kũ refine that oil to the, nĩ challenge. No mbike ĩkuwe nza, ithiĩ sovanwe nĩ kana yũke. But still, serikali no yanĩe kũmanza mechanism. Nũndũ wasisya oil nini, liters isu mbingĩ mũno. Actually nĩ 89, nĩ 89 billion liters. Na isu no sitũ serve for the next 14 years. Tũtena challenges. 1 minute. Yes. Na serikali yasisya nzĩa ya kũete syĩndũ isu no tũpunguze crisis ino twĩ nasyo sya kumya oil nza. Na nĩsĩ tũkwatĩlĩlĩtwe for 14 years nĩ our local basin, na tũkendeea na kũ expand storage sitũ sya ila syĩ twĩ nasyo katika Kisumu, Mombasa na Nairobi. Twatwaa maybe, yeah, tũ support maybe at least 6 billion liters. Ũkethĩa no tũkwatĩlĩle for 1 year, twĩthĩa twĩka nesa. Thank you. Lakini kĩla ndonya ũkũlya ngumala, politicians, twambe kumya siasa katika syĩndũ ii. Oil nĩyo nĩ one of the product ila tũkwete ta country, country, yeah, in terms of taxes. Na nĩtũkwenda taxes ii nĩ kana tũ run this country. Na twĩsovany'a maũndũ malelũ, infrastructure, salaries, county funds, kĩla kĩndũ, education and health and all that. Thank you, thank you, Kalonzo. Nĩngũka kwaku ĩngĩ. Wakili, twĩ vu wasyanĩ wa president. ũneeni wa 2022 na ũneeni wa 2026. So from maũneeni asu elĩ, ũtonya asya ata ĩũlũ wa President William Ruto? Kĩla ndonya asya ĩ, nĩ kuma 2022 kũvikĩa 2026. Of course, maũndũ nĩmasenzetye vanini, lakini no twaĩlĩte kũmanya mauta mavanda kĩla kĩndũ nĩkĩsenzasya. Na ketha Kenya twĩtũmĩa G to G, o ũndũ twasya nĩ government to government, lakini kwanany'a na ũndũ nyie nĩsĩ, ti government to government, nũndũ o ũndũ nasya kuhusu the National Oil Corporation of Kenya, ndĩ involved oyu kũtethya maũndũ ma mauta. Kwĩna mindo ĩno ĩkwĩtwa the Gulf Energy. Na nditonya ũmanya nĩ yaũ kana nĩ kyaũ, lakini kĩla nĩsĩ nĩ private entity. Wakili, ũtanaendeea mũno, no wĩtĩkĩle ũndũ President wa 2022 waneena ĩũlũ wa cartels? No wĩtĩkĩle kana oyu kĩla cartel isu syĩvo? Kĩla waneenie nĩ kya w'o, na nokyo kĩvo yu. Kũi cartel isu nosyo pia syĩ nthĩnĩ wa Ĩĩ, tondũ yu, o ũndũ ngwasya the National Oil Corporation of Kenya nĩneethiwe ya excludiwa kũla kwĩ maũndũ ano, tondũ manambĩte kwasya maina capacity ya kũ supply mauta asu. Kwoou mosa private firms isi nĩ kana syĩke ata, sitonye kũ build the economy ya Kenya. Lakini ũkesa ĩthĩa yu ta nini, mũndũ aũa mauta, 52% yendaa kũla kwĩ taxes. Na nĩkyo kĩtumi ngwasya ĩ, ĩsu yaĩlĩte kwĩtha nĩ double taxation kũla kwĩ Kenyans. Okay. Wakili, kaa ka mũthya, nĩ kenda nĩ tũsongea mbee. Do you think kana nũkwĩsilya ateti ta saa ingĩ ta mathanaa syĩndũ mbingĩ, ta kyama Kilonzo ũkũwetaa nũndũ wa kũmantha kura, nũndũ wethukĩĩsya president ĩvinda ĩsu ũndũ waneenaa, na Kilonzo nĩwasya nĩw'o president nĩweethĩwe na ũatĩĩi mũnene, nĩw'o nĩwaatĩĩiwe mũno nũndũ maũndũ ala waneenaa, kwanza ĩũlũ wa mauta, easya andũ aa mongela mauta mayũmanya mothũku ala mekwete kũla kwĩ ene nthĩ ũtukũ na mũthenya, ĩndĩ oyu mauta manambatie. Wona ateti ta methaa mayathana syĩndũ mbingĩ kana ĩvinda ya campaign ta methaa mũno maikengene nthĩ? Kĩla nĩsĩ, nini, atongoi aingĩ ona twĩtya kula, saa ingĩ no andũ no ma overpromiseaa syĩndũ. Tondũ wavika vaya mbunge, maũndũ nĩ maingĩ, ũkĩsa ĩthĩa syĩndũ ila ũnaĩtye nũsyĩka ĩ, mũndũ ũla watiie vu, kana mũndũ ũla wĩ vu mbee waku, kwĩna maũndũ angĩ waĩlĩte kwambĩĩa kwĩka nĩ kana ũkeka ala waĩkĩte. Okay. Yu speaker na Kilonzo, mbĩtĩkĩle nũndũ wa masaa, kĩu ũkwenda ũweta ũwete na ũnenga mwanya. Ti sawa sawa. So, nĩtũsonge na mbee. Speaker, yu twĩ vaa ĩũlũ wa United Opposition. Yes. Nũndũ you are one of the leaders there. Na nĩngwona ndambũkanĩ sya syoo, na ĩla naĩ Makueni, ndũnatiwa na nzaĩ ngwonaa ũithi. Kũu nĩngwonete mũno na atongoi asu. No nasye kana maũndũ maingĩ maneenawa wĩthaa vo. Kĩĩ kya mauta, ũlei nĩmatĩsye kana nĩmeũthi maandamanonĩ. Yes. Kũsukumĩa silikalĩ ĩthesye. Maandamano nĩ mosũngĩo ĩvindanĩ ĩno tũĩ. Katiba ka Kenya kaĩtye kana ũtonyi wĩ mokonĩ ma mwene nthĩ. Article 1, directly, two, through democratically elected leaders. Three, other appointed leaders. Opiyo Wandayi namba itatũ. Mũyumbe na senator namba ilĩ. Mwene nthĩ nĩwe number one. That should not be confused. President Ruto e number two katika exercise kũtonyethya. Kwoou ĩla ene nthĩ na andũ mate na ivĩla, na twasye kana Rigathi Gachagua na Mheshimiwa Kalonzo ti elected, na nĩ citizens, na nĩmaasya kana tiĩw'a ananchi nĩmekũũmĩa, na nĩtweew'a namo kana tũkwenda wasya witũ wĩw'ĩke nĩ mbunge ya National Assembly, kana yĩw'ĩke nĩ president, na nzĩa ĩla ũtonya kwĩw'ĩka nĩ tũende vaa tũkamatavya kana tũyĩkwenda kĩ. No kana ũtavye cartel ila sya Mombasa sinaumĩte vaa, ũtavye andũ ala ma G to G navetangiwa ata, paetwa andũ angĩ mevu nthĩnĩ, whether itivo. Language ĩsu ethĩwa noyo president ũtonya kwĩthukĩĩsya, nũkũtavw'a. Na ĩ kĩndũ kĩĩ nĩ serious, ti ũndũ ũkwona. Na nĩwĩsĩ kĩndũ kya Gen Z kyambĩĩie na ngũĩ, o andũ makũlangya mavika mana finance bill, na president avũthĩĩsya mũno. Na wetha ve ajumbe mamũkenga. This time round, ũmũnthĩ nĩwona kwĩtuka wona syĩndũ sya ODM, ĩla ĩnaĩ katika broad based. Ĩ broad based nĩyambĩĩie ũnyaĩĩka, wetha nũkwona vena ngusanĩsyo mbingĩ, eka ĩla ya Sifuna yaendie. In fact, kĩndũ kĩĩ kĩkwata momentum na kĩyete kĩndũ kĩtawa global discussions. Na no kana wathi kwa internet wambe ũsisye ũvoo wa petroleum na ũndũ tũmũoperatea, tũkethĩwa twĩ the most embarrassed country in Africa. Ĩla tĩkasiw'a tĩthĩe mauta ta ũwĩte ata, na tĩvika Mombasa twongelye mbesa siana ata, na tĩteaa ananchi mbesa siana ata. Na no ũsomea mathooa ma ndunia. Kwoou, one of the things kĩla ũkwĩthwa vaa nĩ kana within the African Union, embarrassment ya Kenya, embarrassment ya ndunia syonthe na nthĩ ila ingĩ twĩkwata ĩvo tũtamyona. Ti yo ya mbee, including Kenya Catholic bishops, mo ene maineena na askofu ala angĩ makasya, nthĩ yitũ yĩendetwe naĩ nũndũ twĩatha andũ maitũ syĩndũ itevo. Na Kilonzo nĩwa confirm asya problem ĩla ndĩvo nĩ kana tũkwete kwatha andũ syĩndũ itevo. Na we nĩwa confirm kana mũsumbĩ nĩwathanie syĩndũ ingĩ na nũnesie kwĩtha itevo. Na vandũ vaete andũ amee, ve kĩndũ nĩnendaa ũvĩndũa nĩkĩnaemie, nendaa atĩw'ane kana kĩndũ kĩĩ kĩthi, akwete kũ navigate, aimantha ũndũ kũ balance, aisye nũkwĩtha popular, nũndũ esĩile kũlika kĩvĩlanĩ nzĩa ya hustler. Nake hustler nũkie ailĩĩlwa ĩnyanya yake yongela na silingi 5 na bodaboda na mama mboga. Amanthĩte nzĩa ya kwĩtithũkany'a na nĩyaiye. Kũu nake mama mboga na bodaboda nũthamie ĩngĩ athi kwa United Opposition. In fact, let me tell you, who is the energy behind United Opposition? Not the leaders. It is the people. Andũ. Nĩkyo kĩtumi ũnonie Sifuna na Orengo matilĩka na mathi Nakuru ũmũnthĩ na meethĩa andũ aingĩ mbee wa ma ODM, nũndũ vatĩthaa ODM Nakuru. Meaning andũ ala mekwĩw'a maathiwe syĩndũ na syaema kwĩkĩka, nĩmo mambĩĩie kuma ngalĩkonĩ ya serikali, wetha nĩmekwambĩĩa kũthi ngalĩkonĩ ya upinzani, na mateũmanenga mbesa mathi ũmbano. Ũnonie mbũmbano sya Kisii yũmbany'o nokona andũ manengetwe mbesa moke. Kũu kĩla ndonya kũ advise the President of the Republic of Kenya ta waye kĩthitũ, na wĩna leader of majority na andũ ala me committee ya budget. Sisya ii policies sya Kenya ũndũ itonya kwĩka no kana ikavĩndũ itetheesye maisha ma mwananchi maikambate. Nũndũ mamina kwambata mwene nthĩ nũkwĩyĩtũka, na eyĩtũka, ndwĩmũvata kũka vaa Masakũ soko, na ndwĩmũvata kũka parliament, na ndwĩmũvata ũthi vala ve ĩthe wa Kenya, ũla wĩtwa nĩ President of the Republic of Kenya, na ooka vu nũkũtũmĩa nzĩa ila syake syĩkĩlĩtĩkĩte kĩkatiba. Nzĩa ĩla mũsumbĩ ethaa atonya kũtũmĩa ĩvinda yu nĩ kũtũmĩa tear gas, kũatha andũ, na kũmaluta, na kwĩka kĩla ũkwĩka, na kĩikatethya kĩkaete revolution. Andũ mayambĩa mũkananĩsya maimwĩa kana, "Mami, tooka mũsyĩ na tethĩa vatĩ lĩu na tĩenda kũya lĩu ũla wĩvo. Ũtenda, na ũtekwenda, twĩenda lĩu nũndũ nĩwe ũtũsyaĩte, nĩwe inyia witũ, na nĩwe ĩthe witũ." There is no short change in being the President of the Republic of Kenya. Either ũnenge Akenya solutions, kana wasye kĩvĩla kyaema, no ĩsemboti. Asante, Speaker. Thank you. Thank you. Nũndũ watũmĩa ndatĩka 5 nesa. Kilonzo, twĩ vau ĩũlũ wa maũndũ ma opposition. Maandamano, kana Fonosi, mũkona ũlĩta meũnengane ũsũngĩo ũtonya kũtethya nthĩ ya Kenya, kana no kũtũla mũtĩ silikalĩ, nũndũ nĩmaĩle ũmĩtũla mũtĩ, nũndũ nalikana Malala kwĩyo, esiasya kana maandamana nginya State House makaye mũsele na namba sya president. Kabisa. Ũka vau ve kaĩndũ ngwendaa kũ clarify kaneenwa na nĩ my colleagues, kaa ka G to G, nendaa kũka clarify. G to G ndiũmaanisha nĩ serikali ĩkwete mauta direct. Kĩla yĩkĩte nũndũ wa ũla wito wa exchange rate, nĩnenganĩte syĩndũ ilĩ. Number one, ĩkũnĩte G to G, Saudi na hizo Gulf countries, matũnenge na oil, na metũnenge na ketha nĩ, na companies syonthe ila ze oil market, nini, market nĩ companies, na nĩsyĩsĩkĩe, akina Fifo, ila nĩyo Shell, akina Total, akina Rubis, all that, nĩmo makwete. Na Gulf. Na Gulf. Na Starbucks. Yes. So mete, ũkwĩthĩa government nũndũ wa wito wa kũmbani dollar once, no sitie sya weaken our currency. Makũmanenge, makũbuy time with the security of government, yĩsa kũĩva baadaye, twa collect dollar nĩ kana syĩkĩva once. Nĩkaeleka. Number two, nĩmanenganĩte prices, regulated prices. So, isu syaesa kwĩthĩa na changes. Iyo na iyo noonie syĩna thĩna, nĩ ila sinokie outside that framework, nĩsyo sinetie thĩna. So, G to G ti atĩ nĩ serikali ĩkwĩetee mauta, ĩtũmĩte these oil marketing companies. Ngũsyoka kwa opposition. Kĩla ndonya ũthuthya mũika, mũikatũmĩke na andũ ma siasa. Ai, nũndũ wa kũthi talĩnĩ kũandamana nũndũ wa mauta na ti product yitũ. So, nĩnamũnenge example, namwĩa in a few years, mauta maesa kwĩthĩa 300. Twĩka tũkaandamana nũndũ wa mauta. Kĩla twamũthuthya our leaders nĩ kũtũ empower, twĩthĩe in a position kũseũvya mbesa tũtonya kũ afford syĩndũ ii. Serious countries ta China, mayũtũma andũ katika streets mauta mavanda. Metũma syana katika serious research na mesisya ũndũ matonya kũ come up na renewable energy, ta solar, hydropower, you know. na such things. Na nũkwona ina ona nĩmambĩa kũtwete electric vehicles. Those are the kind of things we need. Ti kũtũma andũ katika streets. Nũndũ ikũmatũma vaa twangaike na product itũ yumĩte na kũya Saudi. In fact, ĩkethĩa nĩ maandamano genuine, tũmea mama tũme mai makandamane ku Saudi, me andũ ku Saudi, kwa mwĩtwete mauta mena mbesa mbingĩ. Nĩ kana malelye mauta kũu, mavike Mombasa na 50 bob. Serikali ĩkĩe the 16%, mauta wĩthwa na still mena avika silingi 70. Na twĩtewa vaa na around 80 bob. Lakini ĩkwandamana vaa no kũtũmĩa mũika naĩ, okay, na kũmakenga na article number 1. Speaker, kĩla mũtatavasya na wakili e vaa no a confirm, and the constitution is here. Article 1, chapter 1 no page ĩmwe katika katiba ka. Na nĩeletye nesa in sub article 1. Sovereign power belongs to the people of Kenya. Yu opposition ĩvikasya vau nĩ kana mũika mew'e nĩmo mena kyaũ, mena powers. But nĩkendee kakasya, and shall be exercised in accordance with this constitution. And then sub article 2 ĩsu ya directly and indirectly. Directly ndio maanisha tũivaa parliament kwĩkya mavia na kumalya mbunge parliament. No, directly maanisha through voting, through referendum, through petitions, and maybe courting, not even maybe, through court. Nũkwelewa? Toyu ĩkethĩa ve na issue ĩvo yendee, na nĩtũkwona nesa ve kĩndũ kĩkwendekana. Andũ no mathi kotinĩ, ketha nĩmakwona ve vandũ makwaswa. Okay. Nũkwelewa? Lakini kũmatũma street-inĩ na kwambĩa kwanangania operations, no maandamano ti ũsũngĩo. Nĩsĩ twĩneeneai, na kĩla kwenda opposition methe genuine, na nĩtwaneenea vaa na twa refer to a case study ya our president. Ĩla wasya ũvoo wa mauta, na ũkavekalĩla ethĩa kweli, this is a different ground. Twĩkatũmĩa andũ ma mũika nũndũ wa kwenda kwĩsovesya kĩvĩla kitũ. Okay. Tũmatavye ũla ũw'o, product ĩti yitũ, and we have no control over it. Okay. Eka tũmatavye ũla ũw'o, na twĩkomanonĩ, syĩndũ sisenzetye, na twĩme empower. Asante. But we can go renewable energy, twamanza au tũtonya kũtũmĩa syĩndũ ingĩ, electric, you know, and that is the future of the world. Yes. World. Nũndũ yu mauta nĩtũkwona vala twendete. Maithe mauta maũkĩte ũtw'ĩka gold. Nũkwona ta US, kwanza yamina ũmanya ve na country na mauta. Ona kaũ ũsu endee nũndũ wa kwĩthĩa US nĩkwenda mauta asu. Nũnonie kwosa ma Venezuela, na mbika makwata ũ president, na mai mosa manini syonthe. So, ĩvika vandũ ĩthĩe mauta nĩ ta gold. Na ũkona lita ũmwe ona ĩtewa 1000. Mũkatindaa mũkwĩa andũ maandamane, and it is not our product. Asante, Kilonzo. Wakili, maandamano. Kĩla ndonasya nĩ maandamano ti solution. Tondũ kĩla nonie with the last maandamano, tiaĩ kĩndũ kĩseo. Tondũ no ũthũku anasiasa kwenda syana sithi nzĩanĩ. Na mũndũ ũmwona vo. Nũkwona? Kwoou nĩ ũseo andũ makatũmĩa the right channels sya kũmantha solution. Tondũ ana mathi maandamano, no lasima polisi makoka. Na yĩthaa kĩndũ kĩthũku mũno kwona syana sitũ syĩkũnwa, angĩ maikwatwa mana, angĩ maiya. Na kaũ ũno ti wa nini, maũndũ ano maĩlĩte ũkũnwa nĩ silikalĩ. Na andũ ala me silikalĩ, ala me opposition, ala me mbee, nĩmo maĩlĩte ĩkala nthĩ makamanya nĩkyo kĩlĩte kwĩka nĩ kana mauta ano makaũka nthĩ. Tondũ kũvinyĩĩwa ti ũseo kũla kwĩ andũ. Kwoou no lasima twĩkanange syana sitũ, twĩmatavya mai maandamano nĩ kana mauta mathĩĩw'e. Ĩĩ, tondũ twĩenda syana sitũ sikw'e ingĩ, twĩenda andũ mae, lakini nĩ ũseo tũkatũmĩa the right channels, na ketha no kũthi kotini, tũkathi kotini, kana tũkatũmĩa petitions, nĩ kana tũkamanya solution nĩ ĩva, nĩ kana maũndũ makasyoka nesa. Ĩĩ. Nĩenda tũtende tũsoma maũndũ ma nũndũ nĩenda in the next 5 minutes or so, nĩtũsome feedback ya mwene nthĩ. Nĩtũtaendete, mwene nthĩ nũkĩtũsoma maũtũmani maku kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, na YouTube Mũtongoi TV, Soko FM Official, Facebook Mũtongoi TV, na ĩngĩ nĩ Mũtongoi FM. Kwoou wathi kũu kw'onthe nũkwĩthĩa ũneenany'a ũũ ĩmwe kwa ĩmwe. Ndiĩe ũtũmani waku vau ĩũlũ wa maũndũ aa ma ũteti na wambatu wa mathooa ma mauta. Ũneenany'a ũla twendee ũneena vaa na atongoi, we naku wĩasya ata woni waku? Na simũ nĩ ngwosa, 0792792553. Kwoou ĩtina wa ndatĩka o nini nĩngwĩtha ndiũka. Speaker, kwa ndatĩka syathi mũno ilĩ, kĩla mũnene ũmũnenge ndatĩka ilĩ ilĩ syosũngĩe kũlyo ĩno. Wambatu wa mathooa ma mauta ũkasangĩa ũndũ ene nthĩ makakũna kura ũsakũaninĩ wa mũnene wa mwaka twendete? Ĩĩ, ũkasangĩa, lakini nũndũ ve syĩndũ sya vata nĩwetete. Ũkai George Washington Town in America. Wĩthĩa timu mbee wa 30 sikwete mathangũ iandamana vau nza wa White House. Ũkai UK. Nĩtwonete. Vau House of Commons and House of Lords, wĩthĩa andũ makwete maandamano, mai pass their message. The problem ti kwĩthĩwa kana Akenya nĩmaandamanaa. The problem nĩ kwĩthĩwa the president we mwene nĩwaisye andũ maathwe. Na Raila amwĩa andũ maeke kwathwa, na amwĩa nĩnaasya maikathwe ũnĩ, na maeka kwathwa. The cabinet secretary we mwene nĩwaisye andũ maathwe, na kyu kĩtĩkawa duniani. So the problem ti kũandamana nũndũ vetũ ve freedom of association na freedom ya expression. For example, wakili, ũmũnthĩ ũũ, ũtonya kwona kĩndũ kĩendee naĩ katika serikali wa Masaku, wa Makueni, kana transport sector na ABCD, na andũ matĩyumya vaa Masaku kana Mombasa Road na matasya kĩĩ tũthi kwenda. Isu nĩ expression na nĩ haki yaku na andũ kwĩyĩelesya. The problem nĩ polisi mayĩkwenda kwona mũndũ ũkwenda kwasya kana, mũno mũno serikali kwasya kana twenda mauta ũthaĩsye. Ũmone bango yaandĩkĩtwe Mai Mahiu ma tear gas. Okay. Now, point number one nĩ kana ene nthĩ nĩmakakũna kula kwĩanana nũndũ mauta mekwambata. Ona ko matakũnie tene. Yu ĩla nasisya me na Nakuru, tyo namanya kĩla mekwenda nũndũ ndinamba ũtumana mũno, ona etha ndi mũĩ. Umasya ũndũ mathi Nakuru vandũ vataasakũa mũyumbe wa ODM kuma ĩla nthĩ yombiwe. Na yu ũmũnthĩ nĩwona maatĩĩe ndongoi sya ODM syũtw'ĩka ninaleilwe, maatĩĩe mana. Na vatĩngĩ wengĩ mananeenea na wamasisya andũ ala mookĩte vu matĩaĩwe mbesa. Waĩle ũmasisya ũkamanya meteele masaa mathele, makakũne kula, mavetangane na policies syonthe ila siũtuma mathooa mambata. Ĩĩ, Kilonzo nĩwaasya, no kana nĩmine? Mina. Nĩwaasya kana kĩla taĩle kwĩtha tũitavya andũ maitũ ma mũika nĩ kana mekathi kũandamana, serikali ĩseũvye miundo kana mĩpango ĩngĩ tofauti tonya manenga employment. Employment yaĩvo ya Hustler Fund, employment yaĩvo ya mama mboga, employment yaĩvo ya ũtonyethya mwene nthĩ, nũndũ andũ ala angĩ matw'ĩkie maĩ anene. Yu vala mũsumbĩ walekeilye andũ aa mo mamanthĩa programs alternative sya income generating maeka ũthĩna. Yu enda upinzani nĩmete atĩ na tithyĩ twĩ serikalini tĩkamei kana nĩmakengiwe. Ate kũmei, mwathĩtwe mũkathi vana mũtathi, mwatha vana mũkathi, na timũnenga alternative. Government yasya, "We will be able to do one, two, three." Lakini thĩna ũla mũnene alternative government measya atĩ no kana mathĩna aa ma taxation na ma andũ mevithanĩtye G to G tĩvetangane namo. Tiamba ũvetanga ala me nthĩnĩ, no kana twĩte angĩ tũseũvya government. Nũndũ kwasya one term, isu nĩ lasima. Ũu nĩvo ngwasya kana tĩthi ũndũ andũ ma upinzani matonya ũlika mbungenĩ makaseũvya mĩao na makekala cabinet makaseũvya mĩao. Mũndũ ũla wakũniwe kula na andũ na aya kĩapo na aya Mbivilia na alũngya deputy president wake na aandĩka ũngĩ ũla ũkwenda mew'a na amũtetheesye ũtukũ na mũthenya mekalaa vaya ikulu, etawa President William Kipchirchir Arap Ruto. Na asya, "Nĩnosa maisha menyu, nĩngũsũvĩa." Maemie ndĩĩ na aema ũtũtũngĩa. Kwoou aeka ũtũnenga excuse ya United Opposition ila syĩvo nĩ kana asort problems sya Kenya, kana okĩlye, okay, Akenya amea kana kĩvalũa nĩkyaema, nĩna resign, nĩnenũka Sugoi, manthai other leaders mamũtongoesye between now and 2022. Kana amanenge kĩla wamathi. It's as simple as that. Kilonzo, ũkũnini wa kula. Ũkũnini wa kula. Pano sa vena the silent majority na andũ moĩ mũno. Na ve mũndũ ũkũvindĩĩsya ũkwĩw'a ngũelesya, wĩsĩ kana onake twathi street-inĩ akandamane, nothing can change. Na nĩ andũ maingĩ, apart from andũ asu maatĩĩaa the opposition nũndũ wa manipulation na kũatĩĩa kũalign na their emotions nĩ kana mamanzĩe kula. But twĩvika 11 kwĩ andũ makethĩa moĩ na nĩmakethĩa mesĩ. Number two, eka tũvoye Ngai wĩthĩe kaũ ũya ũkethĩa ũthelete, maybe in less than 6 months, by the time we are crossing 2027, twĩthĩe maũndũ me sawa na prices isyoke normal. Nũndũ that is all we can do. Nũndũ ikuya kaũ ũya tiw'o tũtonya ũũngamya, lakini no tũũngamye ona mboya twamavoya mew'ane. Kwambata kwa mauta nĩ mũisyo mũno kwa re-election ya president. Nini, anyway, nakwĩa the silent majority na andũ moĩ. Na kĩla ngwenda speaker ekae, nũndũ no mũndũ witũ na nĩtwĩsĩ mũndũ mũĩ mũno. Ĩla ũte vaa ĩkũmbĩnĩ, tũatĩĩae, nĩtũkomanaa vaa na Erastus. Na saa ingĩ ona ĩla ũkaa, ndevo, no naatĩĩaa ngwĩthukĩĩsya. President vaĩ vandũ waasya andũ moawe. President asya ing'ei syathũkũwa. Ing'ei. Ona ndaasya Gen Z, na clips isu ona simũ, na nĩkwatĩ simũ yaku ĩ smartphone. Manzo tũnaĩ nake vaa o mĩtũkĩ, na aneena o taku. Lakini producer vaa tũvingũĩa. Eka, twĩtinda twĩsyokela. Nĩtwanenie. Nĩtwanenie isu kwa. Yes, yes. Debate isu nenda tũvingũe. No kĩla mũndũ nĩwĩsĩ. Nĩkĩ twona mwĩaĩ. No ũseo e mũsyĩ yu. Ethukĩĩasya manza na ilio vuilie. Aneno taku twamũkũnĩa clip. Na ethukĩĩsya asya nesa. President asya kĩng'ei kĩkimwe kũũ. Na wakili e vaa nĩesĩ kana kĩng'ei ũndũ kyanenũndĩlĩwa nakyo na kĩketwe kotinĩ. So, moving forward, maandamano tiyo solution. So, tunasomia vo Kilonzo, na nũndũ nĩnengane ndatĩka ilĩ ilĩ, tafadhali. Ũku kwoko na wa kura nĩwamina. Yes. Nũmbĩtĩkĩlya ngũtilĩle vau. Nĩ sawa. Kwa ndaĩa nũndũ nĩtwĩ tunaweta ngewa ya maandamano. Wakili, ndatĩka ilĩ, kũthi twendete kũkũna kura 2027. Wambatu wa mauta nũkwona ta ũketha wĩsangĩa ũndũ Akenya makakũna ikura? No lasima ĩkasangĩa tondũ ĩ, mauta kwongeleka, kĩla kĩndũ no lasima kĩkasenzya. Tondũ ana temoneenea mauta, no lasima tũneenee maũndũ ta health na education. Na kĩla kĩvo yu andũ mai afford, andũ mai afford nini kũthi sivitalĩ, na andũ mai afford kũthi sukulu. Tondũ ana mbesa sya capitation, tũyĩsĩ kũla siendie. Na twalika vaya ve health, andũ ala aingĩ matũmĩaa SHA. Na ũyĩsa ĩthĩa ana wathi sivitalĩ, kwĩ masivitalĩ meũlea syĩndũ ta isu. Kwoou kwĩ syĩndũ mbingĩ ila syĩ kũ contribute kũsyoka kwa silikalĩ ĩno, lakini nĩnĩsĩ mena time. Kwoou mekala nthĩ nesa na mamanya kĩla melĩte kwĩka nĩ kana matethye andũ, maũndũ moo no maũsova. Alright. Yu. Nĩsĩ ndatĩka syakwa ilĩ syĩthelete. Wenda syata, eh? Weta ndũkese. Yes. Eke ndwenda ongela. Nenda kwasya. SMS? Nenda nasya kana president nũkũnĩte syĩndũ mbingĩ, na andũ aa ũkwasya ma bottom up matiwe nze mayatiwa. Kwanza manengetwe dignity ingĩ mataaona. Mawĩa aa tũneenea, no ngwĩsa ũkwata time twĩse kũelesya andũ vaa kana president nũnenganĩte more than, wasya Hustler Fund peke yake, na Hustler Fund nĩ ya empowerment, ndũkakengwe mũndũ. Hustler Fund peke yake nĩnengete, wasya customers nĩ 27 million over half of Kenyans, na andũ nĩmene mathũkũma kũu, na asu nĩ ala silent majority ngũtavya. Housing syĩ vaa Masakũ vaa twilye, twang'okela vaa ĩtina nũsyona, na market yĩ vano. Kũu ũla mũndũ wa nzĩ, ve vandũ kũtea mboka, vandũ vena dignity. Woka katika Nyota, still nũkwona mũika, almost 1 million. Nĩsĩ nendaa kumya kuka mbilo kwenda kũmakenga kana president no amatie. Na nĩngĩ ndwamatavya? Tiko namatavya. Aya. Yeah. Asante. And it is a nice slip of the tongue kana ũndũ president anesiasya kana mauta ma taa mainambata thooa ala matũmĩawa na andũ ma bodaboda. Kana namaanisha katika motorbike. Anaisye andũ ala matũmĩawa na andũ ma bodaboda. But namaanisha katika motorbike. Ye ndinasyu. Yes. Nasya. Yes. Ũndũ unaisye. Erastus nakwĩa ĩ, nĩnthomete mipango ya serikali. Mheshimiwa Ruto, your people are embarrassing you. Maĩle kũsyasya ndĩanĩ syaku makũlikany'a syĩndũ imwe makakwandĩkĩa nesa. Ndũtonya ũthi kwasya mauta ma taa menambata mo nĩmambata kwakya. Andũ asu well put on. Mauta ma taa mainambata. I mean, ve kĩndũ ngũkena. No confuse. Kwoou asovye timu yake na ĩ clean wĩthĩwe na andũ meũpake ũsumbĩ. Eka mũsumbĩ ta mũndũ. Na nĩngũtũma Kilonzo. Andũ ala mbevu mavutwe pyũ, nĩmeũtwĩkĩa ivo East Africa. Yes, wakili. Kĩla ngwenda kũmatavya ana oyu kerosene ndĩvo. Tondũ andũ ala mothooa kerosene mayũkwata. Kwoou twĩsethĩa kwĩ na mauta, kwĩ oil, na kwĩ kerosene. Kwoou thĩna wĩva? Aya, yu tena twĩthikĩĩsye na mboya. Kerosene ti available. Nenda kerosene oyo paraffin, no? Ti mauta ma taa nengĩ. Nĩ mauta ma taa. Nenda twĩthikĩĩsye ene nthĩ measya ata. Mũsyaĩĩsya nĩngwĩe ũtũme maũtũmani, nũtũmie, weeka nesa, na nĩ mũvea mũno. Yu nĩenda ũmasoma, nĩenda kwambĩa na Facebook, nĩthi kwa YouTube, nĩthi kwa 23915, na ĩndĩ ndyosa simũ kwa mĩtũkĩ ĩla ĩtonekana. Twambĩĩe na mũndũ ũnwĩtwa Steve Ngene. Erastus kethya atongoi asu, Joseph, o vamwe na kũelesya kwingĩ na kĩsũngũ kingĩ, naelesye nĩ kyaũ mauta nthĩ motũ ya Uganda me cheap na mesĩlaa Kenya. Kwa woni wakwa, thĩna wa Kenya nĩ ateti kũema kũatĩĩa mĩao na sinema mbingĩ sya maisha unnecessary. Lastly, tũtonya kũmanya ata ala mauta manatw'ĩkaa mathũku? Ti omo tũũtũmĩa Kenya oyu kwa thooa wĩ ĩũlũ nĩ mũvea. Ũsu etawa Steve Ngene. Nake mũndũ ũnwĩtwa Jackson Kithoka, tuned in, Ruto atũmĩie kaũ wa Russia na Ukraine mũno kũũkita Uhuru. Yĩĩ nĩyo ĩvinda yitũ naitũ ya kũmũkita. Nĩwaemiwe nĩ ũtongoi one term. Anthony Musyoka, Uhuru atwĩie mauta mavandĩtw'e nĩ kaũ ũla Russia, Ruto mwene aũngama ngalĩnĩ atwĩa vai kĩndũ kĩtawa ũu. Kwoou ithyĩ twĩsĩ kĩla watũtavisye, tavya mwana ũsu ndakatũtavye ngewa ya kaũ vaa vai ndia. Aya, andũ measya meatĩĩa kĩla president wamatavisye. Kalamba Nzauwe, tuko pamoja. Erastus Ngelesi, Speaker Douglas Mbilu, the incoming Makueni constituency member of National Assembly, ũsu nĩwe mũyumbe. Okay. Ndũnavya ngewa ya mauta we mesh poa. Nzioki Lua easya ona mauta makatheea mbaka silingi 20, andũ ma ũvinzani maasya meenda mathee mbaka ĩng'olo. Mayĩũana nyie nĩnĩsĩ mũndũ ũkũmena ona ũisũngĩa, mũndũ ũkũmena ona ũisũngĩa kĩw'ũnĩ, asya wĩmũũlũkĩlya kĩtoo. Na wĩvata na ũtũmĩa kandete kamũsemo kau we. Mũndũ ũũ nĩwĩtwa Nzioki Lua. Good evening, na Mũtongoi TV, Mister Nzomo. My name is David Muvaluku, alias Katajiri from Kitui County. Katajiri, wende ata? I want to tell, nĩ about what? Yu naku wambĩĩte syĩndũ ingĩ iteũkonia about kĩla tũũneenea naku mwa mũnene, eh? Ti sawa? Aya, ete yu maũndũ meũneenea mauta. Lumaita ya Lower Yatta, mwa andũ ma UDA waliamua kususpend akili kabisa. Oh yeah. Does this Kilonzo guy listen to himself when talking? Alfie Pasco Mutunga, the current government is totalitarian and run by dealers, not leaders. Ethiopia has over 18,000 kilometers of tarmac roads network and over 80,000 kilometers of road construction, yet its petrol costs around 145, eh? Uganda, Rwanda, and even Chad, which are landlocked countries, have fuel that costs less. The problem here in Kenya is overtaxation. G2G was a creation of KK to rip off Kenyans. Okay. Asu ũtũmani wake. Vala nthĩ ĩno ĩvikĩte, ve andũ mateĩsa ũkinya ĩsesenĩ, kamemenĩ kana kũneena kwa some forums. I'm not, wĩasya nĩ facts syaku. Okay. Mister Speaker Mbilu, who's in wisdom, Mesh, Sub Kivu, Mbisu, Ĩtaanĩ, Ĩtaa Mũmbũnĩ. Honorable Mbilu, ũneena ũkweli, andũ aa ma Ruto meaa Kilonzo nĩ corrupt mũno, nĩkyo kĩtumi mena ũvũngũ mũno. Mauta matonya ũtewa 168 ata Burundi na mesĩlaa Kenya na mayĩĩvĩthw'a koti, na ma Kenya nĩ 197. President Ruto one term, yamwĩtĩte ĩsyĩtwa ĩngĩ, ĩla yambĩĩa na K. Dush Harriet Junior, Erastus mwana wĩtawa eka nĩekele vau. Erastus, ngelesye atongoi asu wĩtavya Joseph Kilonzo kana kũtetea UDA vala ve mwene nthĩ wa Kenya no ũndũ ũmwe na kũtwaa ĩla ĩsoko ũkathoosye Eric Kĩema nĩ ovaa Kameo Mũmbũnĩ Engineering, Machakos, mwa, okay, su nĩ nzomie, ze nzomie waku, mbĩtĩkĩle nzome wa mũndũ ũngĩ. Mũndũ ũyũ nĩwĩtwa Samson Musyoka, easya ngalĩko sya Eastleigh Airbase e nthĩnĩ wa ĩkũmbĩ kabisa, asante. Na ĩndĩ wa mũthya easya etawa Julius wa Minnesota, ngalĩko sya US. Huyu jamaa anaitwa Kilonzo anadanganya, hajajibu mbona mafuta Kenya ni expensive than other East Africa countries. Kama anasema ati Uganda iko cheap, mbona wasifuate mbinu za Uganda, mafuta iende chini? Twĩkũlwa nĩkĩ tũtaatĩĩa kĩla Uganda mekũatĩĩa. Yu nĩenda tũthi YouTube. Nĩ mũvea mũno andũ ma Facebook. Asante, ka tũthi YouTube. Motũmani nĩona mũtũmĩte kwa wingĩ na ĩ mũvea mũĩ mwanya. Ve mũndũ ũkwasya Ruto amesikia maandamano hadi akaenda ng'ambo kujificha. Yeah. Wambua Daniel, president, athi Italy, eh? Vanga ũsu akĩa maandamano. Kenya mwa ĩendee naĩ mũno nĩ lwele nĩ ngalĩko sya Saguri. Ũũ nĩ ũla mũna wĩtawa Freddy. Saguri nĩ kũya kauntinĩ ya Garissa. Ngelesya ala makaya ngewa sya syana mwaki na kũnandũ. Ve mũndũ ũnũĩtwa, ĩsyĩtwa ĩno nĩ ya sava mũno ndiũkwatya. Aishi, Ĩsu nĩ ĩmwe nĩ kũeleeka. Hello, Erastus, nĩkwatĩa mwĩaseo, nĩ tuned, nĩ Kajiado Town, ya mwana ũsu wa Ruto ũvũngũ atwae vaasa, nĩtwona ona tũithi na mĩtũngi kũmantha mauta. Yasya no tũkwĩsa ũthi na mĩtũngi kũmantha mauta. David Mutinda yasya, hi Erastus, ĩndĩ Kilonzo ko wĩthĩawa e mũmile. Mbona endaa ũte na mwananchi? From where I sit, Kilonzo ndamilawa. Na ndokasyo e mũmile. Ve mũndũ ũkasyo e mũmile. Nĩ thana kũblowa. Mwamone. Mutuku Frank, itakuwaje mafuta Uganda? Na kĩja Uganda kete thĩna. Ni bei nafuu kuliko Kenya na Uganda, na mafuta inapitia Kenya, so inakatwa tax mara mbili. Huyo mzee wa UDA. Uhuru akitoka mafuta ilikuwa 159, wacha ukora. Erastus kwa kũlya Kilonzo kana we eona Kenya iendee nesa. Okay. Kilonzo ndũkale ũsũngĩa ũsu. The reasons given by our beloved president are the facts of the matter. Ũsĩtwa Albanus Musyoka. Nyie ndingwa thĩna na Erastus nĩ kwĩnthwa amantha andũ ma UDA maka, ona Kilonzo. Kilonzo, ĩndĩ wesete na mũsumbĩ peke yake. Asu ota, ndio unamaanisha nini? Kwa kũlya Kilonzo serikalĩnĩ ĩno ya President Ruto, ethĩawa ta kyaũ nũndũ ũvũngũ ũla wĩthĩawa naw'o no ta ũla wĩ na Ruto, ĩndĩ mo Erastus mũtavye, kũma elĩkaa maandamano nĩ lasima. Thĩna ũla mũnene Kenya nĩ kũnyuva ateti vandũ va atongoi come next election, nĩ kũlya kwa ndaĩa twĩnũkye, twĩnũkye kyaũ? Twĩnũkye ateti onthe ala me ivĩlanĩ, tũnyuve atongoi ala, lastly, mwene nthĩ ndakatete kũtia akili mũsyĩ enyuvana. Asante nũndũ wa ũtũmani waku. Ĩnzomie ũtũmani waku. Wakili awetete ũw'o mũthei ũsĩtwa Samuel Musyoki. Sometimes politicians are becoming dash, dash, dash than us citizens. Atũmĩte S word. S word. So, no, kwate mwasya, mwamanyĩasya ata. Aki huyu jamaa anatetea serikali amechaguliwa na wananchi ama mwana Arsenali. Mwana Arsenali, Arsenal wamepigwa leo na Man City, by the way, 2-1. Can the three of you agree with me that fuel prices in Kenya are higher than in other regions because the deeds are not G to G? Anyway, when private institutions are involved, customer exploitation is must. Nĩkwate wakili ananeenea kĩu. Maũtũmani mavũthũ nĩ kenda nĩsembeke kwa 23915 na njosa simũ. Ve mũndũ ũkwĩtwa Nixon Musyoki ekũlya, is paraffin used in motorbikes? Erastus, ni John Mulei kutoka Busia. Ambia Kilonzo, huku tuko one term. Mutua Joseph, Kalonzo tosha, JK scandal after scandal. Tuko ndani ya ikumbi na twasya Ruto ni one term kwa sababu ni mtu wa uongo. Maũtũmani atatũ, Erastus, tavya wakili, Kenya kũi sheria. Mbĩlũ wa Thakatĩ, nda kĩambĩu kĩambĩte. We, David Mutinda. Protest beyond the law is not a departure from democracy. It is absolutely essential to it. Howard. Ĩsu nĩ quote wa quote. Aya, maũtũmani me vaa ma mũthya. President nĩ mũkengani na mũndũ ũtonya kũkenga amũsyaisye ti kidogo. Robert Kimilu Mbovu, andũ ma ngalĩko ya ũlei mayĩsa kwona kĩndũ kĩseo kĩkĩtwe nĩ silikalĩ, nũndũ yĩla mauta manoolilwe thooa, maineew'a mũyo vandũ vake meĩtye maandamano nĩ o vaa Katheka Kauĩ Kitui West. Kauĩ ward, eh? Kilonzo, you are familiar with that ward? Yeah. Nĩkw'o kwenyu, tiw'o? Kauĩ. Kwa kũlya Kilonzo kana tũmota kwoo tũtũmĩaa mauta ma taa. Aya, okay, yu nĩenda ũthi ĩmwe kwa ĩmwe nginya 23915, na ũmũnthĩ mũndũ ũla ũkũmbĩkĩa syĩndũ syĩtawa scrolls na graphics etawa Joseph Kĩilũ. Kũya mathaũnĩ nĩw'aa maimwĩta coaches. So coaches, Maũtũmani vaa nĩ maingĩ mũno, tata na vino ĩsĩthĩa nĩwambĩkĩĩa mo, na nĩkwĩa watũma ũtũmani, ndavya wĩtawa ata. Kwa 23915 ndyĩthaa nene masyĩtwa, kwoou nũseo ũkesĩthĩa nĩwaweta masyĩtwa maku, wĩtawa ata na umĩte va. Na wakũna simũ nũndũ nũkĩte kwosa simũ, ũtheesye wasya wa TV na radio, na ũindavya umĩte va, na ũendee na kũsyaĩĩsya Mũtongoi TV wĩ va, na kana kwĩthukĩĩsya Mũtongoi FM, nũndũ kĩlungu kĩĩ kĩ ĩmwe kwa ĩmwe Mũtongoi TV na Mũtongoi FM. Ae, aha. Nĩkwatĩ ũsu ti wa kũno. Mũtongoi TV yĩ maandamano maendee ona keka nĩmambĩĩa ũnĩ, ngalĩ yakwa yĩ na kyumwa, nĩkwaĩwa nĩ mauta nĩ Joel Mũtua, nĩ ngalĩko sya Kakusi. Ĩĩ, no nĩtĩkĩle maandamano asu, nũndũ Ruto nĩwĩsĩ ikw'ũ sya Gen Z asu makwie 2024, Ruto nĩ one term, maanzonĩ, kuma Kalawani. Kwa woni wakwa, mayaĩlĩte kwĩkala Kenya Kwanza, nũndũ Baba nĩwaisye kana nĩvatonyeka 2027 makeethĩwa na mũkitĩi wa kĩvĩla kya ũsumbĩ 2027 nĩ kana mena, ma, ndinakuelesya, ndinakuelewa, eh? Nĩ kana mena na base atelemwe nĩ maandamano, aola mang'otole kwa mauta nĩ Sifuna Junior. Okay. Mena kĩtumi, mena kĩtumi mayĩsa. Okay. So, ndinamũelewa. Kweka nĩ refresh ĩngĩ nũndũ vaa maũtũmani amwe nĩ ma mbombaia. Kelvin, nĩona, director, nĩona maũtũmani me na issue kidogo. Nĩtangwenda mbaosa simũ. Aya, nĩmoka. Nĩu, nĩmoka we. Erastus kwa kũlya mwana ũsu enda kũmini mauta kuma Mombasa mũvaka Ilovi 1 litre ũtũmĩaa 51 bob kana ko kũtona ata? Okay, Kilonzo maybe nĩwĩsa clarify. Erastus ketheka, no ikethesya atonga asu onthe nĩ twekala nthĩ twose mĩsakwa, kĩvĩndĩ kĩithela, kĩvĩndĩ kĩithela kũte ĩkũmbĩ kũi siasa. Nyie nĩasya vaa Kenya kĩla ngalĩko ĩkusĩtye side yayo, common mwananchi aendee na kũũmĩa. Ruto 2027 tũkakũnĩa mũndũ ti kyama, vai ngewa ya kwĩvitha kyamanĩ. Ngethesye mashabiki onthe mbaka silent listeners. Nĩ chairman Ngelani. Na chairman Ngelani ndwela ũkũna simũ. Ĩndĩ waendie kũ? Nĩngwenda iwe wasya waku simũnĩ. Hello, Mũtongoi FM, nzeve nĩngwate kũũ kĩkaũ mekale mĩtambonĩ. Okay. Asante, ũsu ethukĩĩsye Mũtongoi FM. Erastus, nasoma ũtũmani ũsu. Ngũlĩlye atongoi asu kana nĩvatonyeka Kalonzo akakosa kĩvĩla kya ũsumbĩ, kula itong'e, akosa kĩvĩla kya ũsumbĩ kula itong'ewa nĩ Maũndũ Zakayo kuma Kĩlĩlĩ Mũlata. Okay. Kanĩendee nosoma motũmani. Mũndũ ũkwasya Kilonzo, kaũ wa Iran na Kuwait. Kuwait ndĩvo. Iran nĩyo yendee na kũkitwa nĩ Israel na America. Mauta maambata mbesa singĩvĩte ũu eka ũkengana naku. Uliza huyo jamaa kama Kenya ni sisi tunapea Uganda fuel na Uganda iko chini, why? Ruto is not a president, but a businessman. Ũsu aneena ũneeni wa Gachagua, Gachagua nĩwethĩĩtwe aiweta kĩu. My question is, mbesa isu syosanaw'a malelũnĩ, no syaka malelũ asu angĩ, kwani nthĩ isu itesaa mauta thooa wĩ nthĩ no makaa malelũ? Kilonzo ndavye. Nĩ Eric Mutinda kuma Mutomo, Kitui County, but now I'm here in Kibwezi. Hello Mũtongoi, ni Susan kutoka Kitui South. Huyo Kilonzo hakuna chenye anaongea, sisi tunaomboleza vijana wetu because wameuawa wakidai haki yao. Ruto must go, amen. Mauta Kenya nĩmenziwe, nĩenda Kilonzo aelesye Akenya process ya aa maitũ maĩava. Ũsu nĩkwatie neenea ngewa ya kũya Turkana. Nĩ Betty Mũsenya, nĩ syaisi nĩ Kitui Kanyangi, ngethesye mamu waku, okay, nĩwangethie inyia yaku na ĩthe yaku. Aya, sawa, wende. Ethĩa kalike vaa makethie. Ti ũthũku, ngethi ti nthũku. Aya, motũmani mavũthũ vaa nĩ kenda nĩthi nose simũ, ve mũndũ ũkwasya ĩ, kĩla nĩsĩ mauta ano mavandĩte ũu, ene nzĩ nĩ nithyĩ tũkũũmĩa, ĩvinda nĩ ĩviku ya ũnyuva mbeũ nzũku. Nĩ Teacher Timo, nĩ ngalĩko sya Kathivo. Nĩ Kaleli wa Malimali Tawa, mauta nĩmo kĩla kĩndũ, kwoou lazima ene nthĩ maumĩe. Kethany'a mũno ngalĩko sya Tawa, Kaleli wa Malimali. Mũtongoi kethya atongoi asu, na mũno ũikethya speaker witũ Honorable Mbilu, ngewa ya serikali ĩla twĩ nayo, ti ya kũea, eka kwasya punda amechoka na hakuna otherwise ni one term. Nĩ mũteti mwĩsũkũũe wa Nduti o vaa Makueni, Kĩlĩlĩ Mũlenyu Oroyo. Erastus mwatinda ata nesa na atongoi asu onthe? Kwongeleka kwa mauta nĩ kũmaanisha syĩndũ syonthe syambate syonthe, kwoou nĩtũũtũmĩka naĩ ta ene nthĩ. One term is enough. SKM tosha. Nĩ Joshua kuma Kibwezi West, Mbũi Nzaũ. Maandamano nĩ lasima, silikalĩ ya Ruto ndĩ matũ. Nĩ Katela kuma Mwala. Mũtongoi TV, Susan nasoma we. Philip Kioko, Itha Kamani, Thamba aume Kibwezi, tavya Kilonzo. Aneena ũu. Aneena ũu nũndũ wa mbesa ila wosete. Kilonzo ko oosie mbesa. Mũtongoi FM, Erastus, watinda ata nesa, ĩndĩ Kilonzo nĩkĩ ũkathĩĩa Ruto we ko umĩte Ũkamba wĩva? Nĩkĩ ũkengaa Akamba kana tũendee nesa? Maisha me ĩũlũ. Nĩ Philip Ngusu Mũkwanĩma. Tuko pamoja, nĩ Mũsyoki John from Kiseveni, two term is incessant. Wenda kana wenda andĩka ata? Nendaa asya necessary. Nĩna ndatĩka ĩmwe ya ũsoma SMS na ndiosa simũ. Kũu yu ala mũkũnaa simũ, nĩona speaker yakwa ĩ on. Speaker ĩla tũkwĩthukĩĩsya ti speaker ũyũ, speaker ya simũ ĩ on. Kũu ambĩĩe kũkũna simũ nĩnũkĩte. Mũtongoi TV nĩ Balance Mũthembo atavya mwana ũsu wa Ruto aeke kũtũkenga. Nĩ Paul Mutua, Mũsumbĩ anafaa kusoma budget mara ngapi kwa miaka 5? Nĩ Paul Mutua, nasoma. Kĩla nĩsĩ Kilonzo, kwani ko wĩsaa e na Ruto nũndũ amũteteaa mũno, ene nthĩ mayũmĩa ona syasya ũtũtea Ruto mũno, ene nthĩ mayũmĩa kũlya, kwani ko mwĩsaa yĩmwe yĩsĩ kũya kyaũ? Erastus watinda ata ngethi atongoi asu, yaani nyie ona ndyĩsĩ twelekele va. Ruto must go. Faith Erastus uma ngalĩko sya Malĩlĩ. Aha, na ĩndĩ nĩenda kwosa simũ yu. That is, I think SMS ĩnatata, nĩsĩ ndinamina onthe, but vau twavika nĩ vaseo. Kelvin, nĩkwatya wĩ tayari, ũnengelele simũ, ndisoma ũtũmani wa Jackson Mũlinge, Kitui Central, Kilonzo, wenda kĩvĩla kĩva, please, kutetea hii serikali ni ngori. Aya. Mbee kwa ngũlĩ Kilonzo kama ako kadi, awache dash, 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 nĩ Ones wa Mbemba vaa Mĩw'anĩ Masakũ. Naku watũma maũtũmanie ka kũnenga, kũtũma ndeto sya kuma atongoi. Isu ndĩsosoma kĩsevenĩ. Ti sawa? Aya, twose simũ. Nĩna mũndũ kĩsevenĩ? Nĩwathi. Aya, hello mũtongoi. Mbaya, pole sana. Nenda osa simũ, nenda osa simũ. Syaingĩva mũno, twasya itano. Simũ itano thanthatũ vandũ vau. Ĩtengemea ũndũ mũkũna. 0792 792 553. Hello mũtongoi. Hello mũtongoi, bwana Kĩthũku, watinda ata mwa? Nesa Jackson, nakwĩw'a lakini nĩkwĩw'a kwa vaasa. Nakwa natinda nesa, nĩ ngalĩko sya Kiambu. Kelvin, sina sauti. Nĩndyatana mũno nũndũ wa kwĩthĩa nĩnonete mwendee nesa. Ĩĩ. Hello. Yes, nakwĩw'a yu. Nĩw'a ũtakwatĩkana nesa mũno, lakini ndeke nĩneene pointi syakwa. Okay, ĩĩ, kwa mĩtũkĩ. Nĩenda bwana Kĩthũku nambe ũkethya Mbilo mũno, na ngĩkethya wakili mũno, lakini Kĩlonzo ndimũkethya, na tumĩte kũmwe ndimũkethya. Na aikathĩa serikali mambae kwamba kwĩsisya mũndũ aineena pointi ĩla ũkũneena kana nĩ pointi ya w'o. Kĩlonzo ũũ motũtethye ngewa ya kana mauta nĩmanavandie nũndũ wa demand yĩ ĩũlũ, na atũtavya ngalĩ sya Tanzania ũndũ siana, na ngalĩ sya Kenya ũndũ siana. Yu akathĩa ngalĩ sya Kenya nĩ mbingĩ, na nĩyo kĩtumi demand yĩ ĩũlũ. Ĩngĩ nĩ pointi ĩtonya ũtuma mauta mang'ang'a. Nĩtwonie Gachagua yĩla oisye SHA kana ndĩũthũkũma. Ndiarĩ atwendie yĩ nene asya andũ ala ma complain ĩũlũ wa SHA nĩmo nĩkwĩthĩa no mavingie masivitalĩ moo. Oyu nĩvonya yu ndĩsĩ kana Gachagua ena sivitalĩ. Nĩwonie president aineena akwasya mwaka itũmĩaa kerosene. Mambe ũsisya serikali, na maithũngĩa, maisemba masũngĩe, makwamba kwamba ũseũvya pointi syoo. Kĩthũku eka nĩvike vu nĩ kana angĩ machangie. Asante mũno Jackson, kuma ngalĩko sya Kiambu. Jackson akũna nesa. Kumisye echo. Kelvin? Aya, twosa simũ ya kelĩ, thank you. Iko sawa? Nenda simũ ya kelĩ. Simũ ya kelĩ nĩ yaũ? Hello, mũtongoi. Hello, Mũtongoi FM. Ĩĩ, nĩneena nao. Kwa masyĩtwa nĩ Erastus Mwendwa. Umĩte va? Ambongelesya speaker wakwa Douglas Mbilu. Ĩĩ. Na kĩngĩ tũkũlĩlye-ĩ, mũndũ ũyũ ũkwĩtwa Kĩlonzo-ĩ, Mũkũlye nũkũkwĩw'a. Kĩlonzo kana nĩ mbaĩ ya Mũkamba? Nũndũ ithyĩ tũikwĩkwatya ka mbaĩ ya Mũkamba. Vala mbaĩ ya Mũkamba yũngamĩlĩte, mbaĩ ya Mũkamba yũngamĩlĩte vala ve Stephen Kalonzo wa Musyoka. Na kĩla kĩngĩ nenda kũtavya Bwana Kĩlonzo, ithyĩ ta Gen Z nĩtũũmĩĩtw'e nĩ silikalĩ wa Kasongo. Silikalĩ wa Ruto nũtũũmĩĩtye mũno vyũ. Na kĩla ngwenda ũtavya Kĩlonzo nĩ kana athi atavye Mũsumbĩ Ruto, mauta nũnatwĩie mauta ma mota maĩ naambata. Atwĩa mauta ataa nĩ mota. Twenda ũmũkũlya ithyĩ katũtũmĩaa mauta ma taa. Na twenda ũmũtavye kana wa kelĩ twĩ na maandamano, na maandamano nĩ lasima, na nĩ one term, na one term it will remain one term at all, at all. Na ithyĩ ta mbaĩ ya Mũkamba, mbaĩ ya Mũkamba, tũtaanĩsye na ũsaliti, na Bwana Kĩlonzo, taanĩsye na ũsaliti ũla wĩ naw'o, nũndũ ndũw'a mbaĩ ya Kalenjin yĩ support Kalonzo wa Musyoka, lakini nĩũkwona mbaĩ ya Mũkamba, Akamba maikũkĩla, makasapoti Samuel Ruto. Nĩkĩ? Nũndũ mo matongoew'e nĩ mavu moo. Na enda ũmatavye ala matongoew'e nĩ mavu moo, Akamba ala matongoew'e nĩ mavu moo, na asaliti ma mbaĩ ya Mũkamba. Na ĩvinda ya mbaĩ ya Mũkamba ya kũvũthw'a nĩnavikie mwiso, nũndũ the year 2027, Mũsumbĩ Stephen Kalonzo wa Musyoka no oosie ũsumbĩ. Na kĩla tũũtũtũthimĩthya na tũũthimĩthya kũneena nĩ kana mauta mesĩlĩte vaa kwitũ Kenya, na nithyĩ tũnengete Tanzania mauta, na nĩtũkwona ona MP witũ wa Mũtuthu nũnokĩlile atwĩa andũ ala molalamĩka nĩ ala mate ngalĩ. Kwoou ithyĩ twenda ũmatavya, mo matwaĩtwe vu nĩ mavu moo, na silikalĩ ya Ruto nĩ ya one term. Mai waste wapi, wapi, it will remain one term. Asante. Okay, thank you. Aya, mũvea mũno mwendwa. Twosa simũ ĩngĩ ya katatũ. Simũ ĩngĩ ya katatũ. Hello, Mũtongoi. Hello. Nũlikile, nũlikile, eka kwĩyĩthukĩĩsya. Tafadhali, wakũna simũ, eka kwĩyĩthukĩĩsya. Ti sawa sawa. Nĩ kana twĩw'ane. Weethukĩĩsya wĩkaa kwenzwa vate kĩw'ũ. Kwenzwa vate kĩw'ũ, ve woo. Hello, Mũtongoi. Hello. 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 Nĩneena nao. Hello. Yes, ngũkwĩw'a. Ĩĩ. Wĩĩtawa ata, umĩte va? Hello. Ĩĩ, nĩngũkwĩw'a. Ndiamwona nesa. Ĩĩ. Hello. Wĩtawa ata? Karibu ĩkũmbĩnĩ. Hello. Nũvikie? We. Wakũna simũ tafadhali neena kwa ndaĩa nĩ kana tũsũvĩane. Kwĩ andũ aingĩ me laininĩ menda ũneena, eh? Ti sawa? Na waneena mũno ndatĩka 1, ndatĩka 2 syathi mũno. Hello, Mũtongoi. Hello. Hello. Nĩneena nao. Hello. Vena thĩna wa network, eh? All right. Aya. Nenge ũngĩ. Nenge ũngĩ. Hello, Mũtongoi. Hello. Ta vena thĩna ĩna va wĩ vandũ kelũ. Nĩneena nao. Hello. Yes. Wacha bwana. Eka kwĩthukĩĩsya. Nĩvya wasya wa TV kana radio. Sana sana andũ ma TV nĩmo metavie ĩsĩ. Wenda kwĩthukĩĩsya TV-nĩ, ko twĩsaĩw'ana. Mawasya methaa matianĩte. Ti sawa. Hello, Mũtongoi. Hello. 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 Nĩneena nao. Hello. Yes. Nĩngũkwĩw'a. Eh? We. Kelvin, ve na thĩna mwaũ? Nĩw'a wasya wakwa kũu nthĩnĩ mũno. Chisi. Tũjaribu ĩngĩ, eh? Oh, ĩ sawa. Oh. Aha. Twose ĩngĩ. Ve na simũ. Tafadhali wakũna simũ neena. Ndĩsĩ nĩ network na thĩna ĩ. Lakini amwe makwete kwĩthukĩĩsya TV-nĩ. Eka kwĩthukĩĩsya. Wĩthukĩĩsya twĩkaa ananga masaa vyũ, na midnight yĩso tũvĩtũkĩa vaa, nakwa nĩendaa tũvine by midnight. Ndatĩka 12 itiele. Kwoou nenda simũ kwa mĩtũkĩ syaimela tũendee. Hello, Mũtongoi. Hello. Hello. Nĩone twavuna. Hello, Mũtongoi. Kelvin. Hello. Director. Twavuna ngũka simũnĩ. Kana nĩ jaribu ya mũthya? Eh? Eke kwĩyĩthukĩĩsya, nĩw'o mũkwetye ũkũna simũ na makwĩyĩthukĩĩsya. Eko nĩyo ĩkwananga kĩndũ kĩĩ. Aikeka no tũkũeleanwa nesa ũndũ twĩkaa. Tũkakũna simũ tũtekwĩyĩthukĩĩsya, tũkamina. Hello, Mũtongoi. Hello. Nĩneena nao. Hello. Hello. Yes. Wĩtawa ata we? Aya. Poleni sana. Tũũngamĩlye vau. Simũ nĩsyaemela. Sawa, toa, toa sauti. Simũ nĩsyaemela na ĩndĩ pole sana kwa ala mwenda kũna simũ kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. No andũ elĩ makũna simũ tweew'ana nesa. Asu angĩ amwe mokĩte kwĩthukĩĩsya, na maybe ve na kathĩna kĩo vandũ, ndinamanya nĩ kyaũ. Ĩndĩ wakyumwa ũkĩte, twĩkwatĩ kana maũndũ makethĩwa me sawasawa, na nũndũ wa kĩu, o ndatĩka ĩmwe, kansome maũtũmani elĩ me vano. Erastus osa ingethi mbingĩ, ngewa ĩno ya mauta yĩ na woo mũno. Mister Speaker, Papa Douglas Mbilu nĩwaneena kĩla ngwĩsaa kũneena. Maandamano nĩmo ndawa ĩla ĩlalakaa serikali ĩno ĩkew'a nthĩ. Kilonzo nde ũndũ ũngĩ wĩkaa eka kũtetea serikali ĩno ya masinga mathei. Mwa wokili ũyũ witũ ũmũnthĩ ndinesa kũmanya easya ata, na nengĩ nĩmwendea ũseo kwa kĩvĩla kĩla ũkwĩtya. Aya, nĩtwawetiete kĩvĩla kya Women Rep kauntinĩ ya Masakũ. Ve mũndũ ũngĩ nake vaa wandũmĩe ũtũmani ũkwasya atĩĩ, Erastus watinda ata? Nye natinda nesa, nĩkwatĩ naku watinda nesa. Etha ve mũndũ wĩ ũvũngũ mwingĩ mũno, nĩ mwana ũsu wĩtawa Kilonzo. Na yu ũndũ nĩwĩsĩ ũtũmani ũũ nĩ waũ? Nĩ wa mũndũ wĩtawa Benjamin Kilonzi. O, ti Kilonzo, nĩsĩ wĩtawa atake. O, Benjamin Kilonzi nĩ ndeleva sukulunĩ wa Kaluva Senior School, Nzangathi, Nzambani, Kitui, my former school, na ĩndĩ ũsu nĩ ndeleva nthĩnĩ wa sukulu ũsu wĩ ngalĩko sya Nzangathi kũya Kitui Rural, kauntinĩ ya Kitui. Kethania mũno Kaluva, ngũkũ nĩ ngũkwamũkethya. Aya, atongoi. Asu nĩ amwe ma ene nthĩ ala maitũ methaa maitũma maũtũmani na makũna simũ. Mũsyaĩĩsya twĩasya nĩ mũvea wĩ mwanya nũndũ wa ũsakũa na kũtw'a kwĩthukĩĩsya Mũtongoi FM na kwĩloela Mũtongoi TV ĩngĩ. Masaanĩ asu twelekele mwendonĩ wa saa 6, nũndũ wa ũtũma SMS na nũndũ wa ũkũna simũ nĩ mũvea wĩ mwanya. Ketha ndinavikĩa ũ waku, nũndekeaa. Twakwata mwanya ũngĩ nĩkwatya tũkasoma. Na ĩndĩ yu nĩenda ũnenga mwanya atongoi nĩ kenda wĩsĩthya nĩmasũngĩa amwe ma maũtũmani menyu. Yes, Speaker, nenda nambĩe naku o kwa ndatĩka syathi mũno, ndatĩka ilĩ itatũ. Asu nĩmo ene nthĩ ala matũsyaĩĩsye, nĩweew'a wasya woo. Wasya ũla nawĩw'a wa ene nthĩ, ndinew'ĩte nakũlw'a ĩkũlyo. Amwe maasya nĩmetĩkĩlanaa kĩla namatavya, two ma confirm kana lũka na kĩthyomo kĩla president ũla wĩkale kĩvĩla wĩthukĩĩasya nĩ kyaũ kĩ andũ aiw'a nĩmokĩte. Nĩkyo kĩtumi silikalĩ wake na maminista make, deputy president ũla wĩvo e minister wa interior, nĩwe waamũrisye andũ mathwe, Murkomen asya mathwe maaũ, Raila acomplain, nake President Ruto amwĩa nĩwaasya andũ maeke kũawa. Kwoou lũka ĩla wĩw'aa nĩ ĩsu ya wananchi, na ndeĩsa kwĩw'a na mauta aya yambatie mpaka 500, na akambatasya makũnĩte o cartel. Kwoou silikalĩ syonthe ndunianĩ syaema kwĩthukĩĩsya mĩao, syendaa ũkomana na mwene silikalĩ, na mwene silikalĩ nĩ wananchi. Na Kenya, ekai nĩmũtavye, silikalĩ ũla wĩ vaa wa Kenya ti wa President Ruto, na ti wa Muno, ti wa Mbilu, ti wa Kilonzo, ti wa Erastus. Nĩ wa andũ ma Kenya. Ala angĩ me vu silikalĩnĩ nĩ athũkũmi, nĩ avakasi meĩtwe, "Thi ũkaĩme, nĩngũkũĩva kwana nũndũ ũĩmie mũũndanĩ, kana nũndũ wendie ũthũkũma wĩa wakwa wa mjengo ũla nĩũnengie, kana viasala ũla ngũnengie ũkangũnĩa ũmbete ũtalo ũla naũnengie." Kwoou, mwoona mũikũlya silikalĩ syonthe sya county na sya national government kwĩsĩla kĩsesenĩ kĩĩ kya Mũtongoi TV, kũlyai mũteũkĩa, nũndũ asu nĩ andũ mwaandĩkie mwamanenga wĩa, na vai vandũ veĩtwe kana mwĩw'ana kĩla mekwĩka. Wĩa woo nĩ ũmakũlasya makũlyo, teew'ana kĩ 90%, mwĩkie 70% nĩkĩ? Nũndũ twendaa 101%. Nĩkwĩtha mathĩtye kula, na ĩla tetasya kula, teteaa kula twĩmaanisye kũu, ene nthĩ methe mekwatĩe. Jambo la mwisho, Akamba maitũ, nũndũ vaa tĩ kĩsesenĩ kya mbaĩ yitũ ya Mũkamba, na ndikwona kĩthukĩĩw'e vandũ vetawa Meru, ndikwona kĩthukĩĩw'e Kisumu, kana kĩthukĩĩw'e Taita Taveta. Nĩ kana ĩvinda ĩla ĩvikie andũ maitalwa wa mbee, wa kelĩ, wa katatũ, ũtanavika vau, vaĩle ũtalwa mũndũ wĩtwa Doctor Stephen Kalonzo Musyoka. Na ta mbaĩ ithyonthe no mpaka twĩyũmbe ta andũ. Mũkamba ũla wĩ Makueni, Masakũ, Kitui, Karaba, vandũ vetawa Mwea, Taita Taveta, Mombasa, Kwale, Kilifi, Tana River, na ala me vaa Kiambu, ala me Embakasi, Ilovi, ala me Kisumu, kũla kũngĩ, ona ala me Paraguay, ona ala mekalaa Congo. Mũkamba w'onthe vala wĩamba kwĩw'a ta wĩ mũndũ, tosyaĩtwe ta mwana wa Mũkamba, na tĩneena na wasya ũmwe, nũndũ mbaĩ ila ingĩ nineenaa wasya ũmwe. Nĩkyo kĩtumi tũkũmanya kana kuma wĩyathi mbaĩ ya Nzaluo nĩthengeeaa o vandũ, mbaĩ ya Kalenjin nĩkwataa kĩvĩla, mbaĩ ya Ekũyũ nĩmakwataa kĩvĩla, nũndũ ĩsaa yoo yavika nĩmesĩ kũneena wasya ũmwe, na ndaĩ ĩngĩ ituma nza, andũ angĩ matekwĩw'a matatonya, mayĩta ndaĩ yĩngĩ na matongeleela. Oyu kĩkombe kĩla kĩilĩlwe mesanĩ kĩkwenda kusũw'a na tũmauta o tũnini, no kana wĩthe nĩ kya kanga, nĩ kya Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka, ũpande wa ũpinzani, ũndũ mũkwona ũendee, nĩwambĩĩie ũmwelekela na syĩndũ imwe ũndũ nĩkwona silye Kalonzo na mana kĩkalo kyake ti wovĩndũa syĩndũ sya andũ syĩkũũmĩsya andũ mũno ũsu. Nũndũ mũndũ ekalaa ũndũ weyetwe, na Akamba monthe, ona Kalonzo ti andũ athũku, na andũ aseo, ona Mbilu ti mũndũ mũthũku, twĩ andũ aseo. Nũndũ twĩyetwe kũu Ũkamba tũkaewa makanisanĩ, kũu Akamba ala twĩ vaa ithyonthe, tũkũlye ũmwe witũ ethĩwe vau, no kana tũsonge na mbee, na tũitamba ũndũ Mũtongoi TV ĩsongete. Nĩ mũvea mũno. Asante mũno, Bishop. Nĩ sawa kwĩta Bishop. Ngelesye Bishop Jonathan Muthoka. Muthoka. Ĩĩ, wa Nĩ mũvea, Deputy Leader of Majority. Nĩ ũkakũ. Asante. Na ĩndĩ nĩwe Kyalo Mumo wa etwa mwene Masinga. Kyalo Mumo aĩ Leader of Majority wa Makueni, MCA wa Milimani, mũtumĩa wĩ ndaĩa syake, mũsambi mũnene wa kanisa wa AIC, vandũ vetawa Syokimau, Kĩtuĩ kĩnene. Ĩĩ, na mwini wa kwaya. Aya, na ĩndĩ, alright. Oh, pole. Ũla ũtũmani, kumbe ndini naweta wauma va, ũla ũkwasya Erastus osa ngethi mbingĩ ngewa ĩno ya mũtai na woo mũno, Speaker Papa Douglas, ũla waneena kĩla ngwĩsaa kũneena. Maandamano nĩmo ndawa ĩla ĩlalaka. A majority, former majority leader. Oh. Speaker, mũndũ wĩ Kyalo Mumo. Pole sana mheshimiwa. No la mũwete ĩsyĩtwa yake. Nasembaniw'e mũtĩ kwatwa ĩvinda ya maandamano ala angĩ, na we eevitha, nakwa natwawa Loitoktok, Mashuru, navingĩwa. Andũ ala tũithi kũandamana, vai kĩmwana kĩtha mbee. Nĩtha mbee na atongoi metha mbee. Kwoou maandamano ala motũmĩi mwana mathalia atongoi nithe tĩkwĩtha mbee. Aya, ti mheshimiwa ndiaweta ũtũmani uma kwaku, nĩ mũvea mũno. Mheshimiwa Kyalo Mumo nĩ mwendeawe, ona ate vaa ĩkũmbĩnĩ. Ndavĩtawa nĩ ĩkũmbĩ, ethaa ethukĩĩsye. Ona Kilonzo nĩ mũtũngĩa mũvea nũndũ wa kĩu nake nĩwĩkaa ũu, ona mheshimiwa Mbilu nĩwĩsaa ũsyaĩĩsya. Na ĩndĩ yu Kilonzo ĩ, tũyĩ kwaku, tyo we wene nthĩ. Nĩasya wĩ mũkengani mũno. Maũndũ makwa nĩmo maingĩ. Na nyie nĩmeaa nĩkengana. Nĩwĩsĩ, kĩndũ kĩmwe nĩsĩ kĩũtũ affect ta ene nthĩ nĩ kwĩthĩa na high hopes na silikalĩ. Na ndyĩsĩ, no ngwenda kũelewa ene nthĩ, mo masakũa president, nĩ ta mendaa ekale ta ũkamanengae mũsala kĩla mũthenya? Nĩmendaa ekale ta ũkamatembeleaa kĩla mũthenya? Ndyĩsĩ methĩaa na hopes sya mũthemba mwaũ. But kuma tene, vala tũsakwĩte silikalĩ, ona ila sya Moi, ona wakũlya ũmau maitũ, vai vandũ makwĩa ve silikalĩ yookie yameka ũndũ mendaa. Na no ũseo mwambe kumya imagination isu sya kana ve vandũ silikalĩ tũkasakũa ĩtũnenge maisha ala tũkwenda. Population yitũ kuma 90s ĩendete ĩkũnĩte times two. 1900 twaĩ almost 2 million, actually 1.7. Na by the time tũkũkwata independence 1963, or rather 1950s, twavika over 10 million. Watala myaka ĩsu na vatwĩ oyu almost 60 million. Na by 2050 tũkethĩa almost 100 kana around 90 million. Na andũ ũndũ maingĩva now'o syĩndũ syĩthĩaa sya kũng'ang'anĩwa na syĩndũ syĩsenzya na uchumi ũkũkĩla ĩũlũ. So wekala wĩsĩ kana president akooka na akũtethye directly, no wĩthĩe wĩ na hopes sitokũtethya. Na ti twĩthĩaa twĩneena ũvũngũ. Number one, kĩĩ tũneenea kya opposition. Nĩneenete vaa kana opposition Kenya no titaĩ na mwelekeo, na before mese kwĩtũngĩanĩa, ndikwona ũndũ tũivika 2027 matonya kũsindana na mũsumbĩ ũla wĩvo. Na ti aĩ ũu nĩ ũsaliti kwa Mũkamba. Ku no kũtavya Mũkamba ũla ũw'o, na no ũseo kũ respect presidency. Nũndũ yu ona Kalonzo ĩla ũkekalĩla kĩvĩla, na akũkĩtia Kalenjins memo respect ũndũ tũ respect Ruto, onake akew'a mũyo. So, ũla wĩ katika kĩvĩla, nĩwe mũsumbĩ witũ na nĩwe ĩthe witũ, na no tũmũnenge ndaĩa. Ũu asya mũndũ kenganaa, ti? Yes. Asante. Number two. Wĩna ũndũ ũngĩ? Yes, ve ta tũmakũlyo vaa nĩkũlĩtw'e. Kana masũngĩa kwa mĩtũkĩ. Ĩĩ. Masaa masa. Katika prices ii tũneenea, prices nĩ differ sya fuel. Ta twĩsĩ w'o Mandera, lita ũmwe w'o matumawa na 229, na kũu Nairobi nĩ 197. But nũndũ wa logistical, you know, issues, kwĩthĩa vala mwĩ na vala mũvika. But the bottom line nĩ kana prices sya fuel ve ũndũ syĩsa ũsyoka nthĩ. Either twandamane, tũkĩle tũkome, twĩka ata, twĩsa ona tũkũthi kĩswisinĩ, tiko kũtũtethya. Kwoou no mbika twĩthĩe moe na twĩsisya nĩkyo kĩla tũkwenda. Okay. Kĩngĩ kĩ mũndũ ũngũlilye ũvoo wa talĩ sya countries ila ingĩ. Kĩla mũndũ nĩesĩ katika East Africa, Kenya nĩkw'o kwĩ na lelũ ila syĩkawa. Ona nĩmokaa kũu makũna visa na makekathĩa na metwĩa kana Kenya nĩyo capital city ya Africa. Kwoou twĩsĩ mo makũnaa wĩa wĩkũna mbesa syoo, but twĩsĩ sitũ nĩsyo tũtwakĩaa malelũ na nisomethasya andũ. Yes. Ruto ndanasya paraffin ĩtũmĩkaa katika motorbike. Na ũndũ ũla ũtanaminũkĩlya akasya katika andũ ma bodaboda kwĩ ala matũmĩaa paraffin mĩsyĩnĩ. Na nĩw'o. Kwoou ti aya namaanisha paraffin ĩkĩawa katika kyaũ? Motorbike. Kwoou he was misquoted, eh? Yes, yes, of course. Na nĩsĩ ũsu no wĩa wa opposition. Opposition ĩngĩ uma va president no na issue. Now, president ye, oyu, nĩtũtũmĩaa mauta ma taa kũya mũsyĩ. Na mũndũ ambĩa nĩtũmĩaa mauta, ndiũmaanisha ambĩa nĩtũmĩaa mauta ma taa ngalĩnĩ kana katika motorbike yakwa. Kwoou andũ ma bodaboda nĩmo matũmĩaa paraffin mũno. Na mama mboga. Menawetwa. Na menawetwa, lakini onekethĩa namongelile vu. Ethĩa nayo correct, eh? Okay. Nũndũ kwoo nĩmatũmĩkaa, metũmĩkaa, na matũmĩkaa no amwe maitũ. Thank you, Kilonzo. Yes. Nĩ mũvea. Nĩngũnenga mwanya ũneene ndeto sya mũthya. Nĩ sawa. Mbĩtĩkĩle tũvike vau. Okay. Wakili, karibu sana. Ve mũndũ vaa wanza ũtũmĩte ngethi mbingĩ, na ye kana kũvikĩsya vetwa maũvoo ma mwana, ndyĩsĩ etawa ata ĩsyĩtwa yake. Ngethi sya women representative wakwa mũno. Yatũmĩte maũtũmani maingĩ, na yu kwĩsa ũnũmanĩa, na nũndũ ndinasoma. Wakili, asu tũmwa ene nthĩ, ndinĩwetwa na ũla makũlyo, but no comment anything about feedback ĩyo. Nĩ ũseo tũkatavya andũ maitũ kĩla kyaw'o. Na nĩw'a ana Kilonzo no wĩkĩte kanini kw'oko. Na kwoou twĩtonya ũmanya kana nũkũtũkenga, kana nũkwasya syĩndũ sya w'o, lakini no ũseo tũkona syĩndũ ila syĩkwĩkĩka na tũka accept ve na thĩna. Nĩ kĩndũ kĩthũku mũno ũkesa ĩthĩa mũndũ ndauma from point A to point B. Tondũ nyie mbene nĩ o Gen Z, na andũ aingĩ mai na wĩa. Na kwoou ana mũndũ ketha e mũsyĩ, ana ndũkwataa mbesa sya kuma mũsyĩ ũkathi ũkamantha wĩa ũsu, nũndũ mauta nĩmavandie. Nũkwona kyu ti kĩndũ kĩseo. Na silikalĩ yaĩlĩte ĩkala nthĩ ĩkamanya nini syana syĩtonya ũkosa wĩa, na andũ maikosa mbesa sya kuma mũsyĩ mathi mamanthe wĩa ũsu. Ĩĩ, kwoou no lasima nini mauta mathi nthĩ, na ketha maandamano asu no solution, tondũ andũ aitũ menda ũthi maandamano. Ketha noyo solution, o kĩla nĩtonya ũvoya silikalĩ nĩmanenge andũ the space ya kwĩtha na freedom ĩsu nĩ kana maka express kĩndũ kĩla mekwenda. Okay. Thank you. Yu, naona saa 6 ndatĩka 1 nĩ ĩsu, speaker, ndatĩka 1 1, ndeto sya mũthya, twambĩe naku. Vaingwa mũsumbĩ wa asakũwa Kenya na amina term ya mbee, aĩle ũndũ President Ruto ũletwe. Ĩvaka ĩkũlya ekanĩte na andũ ata? Uhuru anaĩ ovo, Kibaki aĩ ovo, Moi aĩ ovo, Moi aĩsa kũandova, athũkũma myaka 24, is a big problem. Akũlye ekanie na andũ ata, na nĩ kwama kĩngĩ. Point number 2, nĩ kana Kenya vethĩtwe na a lot of corruption. Ũketha nĩtwaambĩa kwĩtha twĩ namba 2 kana 3 ndunianĩ kũtongosya. Nũndũ nĩngĩ ranking ĩla ĩnaĩ kw'o ya Syria nĩwe waĩ the most corrupt, na andũ a mamlakanĩ, na yu Kenya nithyĩ twaĩ namba 2, kwoou nithyĩ tũtongoetye kwa asumbĩ ala very corrupt ndunianĩ. Ĩsu ti survey yakwa, yĩ kĩla vandũ. Kwoou mũsumbĩ akatumĩa ĩvo ĩsu, akatweta ngo ĩkusya ya kana ya katano, wĩtha atwolanga ĩvo tũkaya kwĩtha twĩ namba 1 ndunianĩ. Na syĩndũ syonthe ila wakwata syĩ na ũlũsani mwingĩ syĩvetange. Number 3, professionals ala ũnaetie, ũmwe etawa Kinyanjui, ũngĩ etawa Opiyo Wandayi. Experts. Mara ya mwisho, ma professionals asu manaetie, na mũtĩthya nĩ ma profession ma ũkunda ndiseli na petro. Kwoou ma consultant asu ũnaetie, yu tĩsĩ anaumĩtye va, nũndũ athũkũma namo mbunge, labda mbaa mbathi namo manatw'ĩkie andũ ma mauta, na mavutĩthya andũ ala moo. Kũndũ kũu moo na ũko woo, na ũng'ei woo, na mauta moo, o ũndũ mauta mavĩvaw'a exhaust-inĩ makauma ta syũki, 2027 makavĩvw'a ũndũ kamota kakũnwa kiki, kavĩvasya mauta makauma na matendũka vyũ kabisa, na Akenya makesa kwĩ atongoi angĩ. Thank you. Thank you. Ti mũvea mũno Speaker wa mbunge ya kaunti ya Makueni, asante, Mheshimiwa Douglas Mbilu. Twakwata mwanya ũngĩ ũkaona simũ yakwa. Asante. Na tũkaendeea. Thank you. Aya, Kilonzo, tumie ndatĩka 1. Mbilu wĩ speaker na wĩ mũndũ mũnene katika Kenya, kwoou eka kwatĩa maũvoo ma wa mũnyolo. Ĩkethĩa waĩ tũnenge report ĩsu ya corruption na report nzeo ĩkwonany'a nĩw'o wĩthĩe ũkwĩka nesa, lakini eka kwatĩa report sya wa mũnyolo. Number 2, Kenya twĩ culture ya kũlea presidents. Ũndũ ũkwasya vai president walewa ta Ruto. Kibaki 07. Ve masulia mauaa kĩtheri sukulu manene mbee wa mesa ii. 07, Kenyans ĩkĩa makwataa Kibaki na moko nĩ kũmwĩkĩa sulianĩ isu memũlea, na mayamũnenge kura, mamũtheũkya. Uhuru the same. Mbika koti etĩkĩla kana nĩmang'ie kura, na okoiwe nũndũ wa Raila kũlea kũthi katika ballot, atw'ĩka president. But Kenyans, ve ũndũ tũprogramitwe nĩ opposition kana twasakũa mũsumbĩ, ve syĩndũ tũcreateaa katika ground na feelings. Ũkwĩthĩa ene nthĩ nĩmaleaa mũsumbĩ woo. Na ĩsu ti route nzeo going forward. Na mbĩlũ nasya wakili, nekala vaa nĩneenaa na ene nthĩ ta mũndũ. Kye nĩngwĩtya kĩvĩla, ndikwenda kũalign na feelings isyo. Nendaa kũtavya ũmwe ene nthĩ avingũe metho one kĩ kyendee. Ĩla wasya ũvoo wa employment na mbesa, nũkĩte katika platform ya leadership, na nũkwĩsa ũthi ũkawĩthĩe. Andũ kũu nzĩnĩ nĩmathĩnĩte mũno. Onaku ndũkamakua ta nani, ta kiongozi woo. Na speaker no akũtavye kana kũu nzĩnĩ kwĩ andũ onamo mendaa kwoo mamew'ĩa tei. So, kwasya mbesa sya kũka soko, no wĩthĩe serikali ĩte na uwezo wa kũnenge. Nũndũ ona mene va alimũ nesa, na menesa kũnenga asikalĩ the lives they need. Na unemployment, it's a huge issue katika country itũ. Ve andũ maingĩ mũno me vaa nza mate na wĩa. Ona tũkaumya Ruto vaa wĩ twakwĩlĩla vau, no ũkĩle na ũkethĩa ndwĩsĩ andũ asu wĩmeka ata. Na nĩ issue ĩkwenda a lot of consultation na kũtũngĩanĩa akili tũsikũne nesa. Ve mũndũ ngũlilye kana Kenya ĩendee nesa. Kalonzo? Kenya ndĩkesa kũendeea nesa more than what is happening now. Twasisya katika empowerment ila siendee, development ila siendee, unity ila iendee Kenya, we are at our best and we can never be better than that. Okay. Kĩla kĩvo no kũkwata serikali moko na kũmĩvoea, tũtome kejeli mũno. Syĩndũ ii no kũka ĩvinda ya Ruto ĩkavĩta na tũkwetwa andũ aingĩ, na iisha ĩvinda ĩsu ĩkethĩwa ilĩ ũndũ wayo. Asante. Yes. Thank you mũno. Joseph Kilonzo, Asante. Political strategist, ĩndĩ asya mawĩa make menthaa elĩ, kũtetea silikalĩ na kũvika ata? Kũthomea mwene nthĩ. Kũĩvya mwene nthĩ. Ĩĩ, asya mĩsakwa o kũĩvya mwene nthĩ. Mĩsakwa wĩ nayo yaku? Mĩsakwa nĩkwatie makua. Asante. Makua mbingĩ. Wakili, tũmine ndatĩka ĩmwe ndeto sya mũthya. Njimĩnĩa ta ũndũ nasya nĩngwĩtya kĩvĩla kya Women Rep Masakũ 2027. No ngũvoya andũ makwa kura, na nyie ndyenda ũmathĩĩa maũndũ maingĩ. Ĩvinda ĩsu no ũseo ngathi kũla me makandavya kĩno, kĩna na kĩna nĩkyo tũkwenda. Tũkamanya kana syĩndũ isu mekwĩtya kana no syĩkĩke, na syĩndũ isu syonthe twĩĩkĩa mĩkakatinĩ, tũkamanya ũndũ tũtonya ũtethya andũ aitũ. Okay. Ĩĩ. Na ti mũvea mũno nũndũ wa kũka. Na twĩkwenda ũseo nthĩnĩ wa ĩtama, kwĩtya kĩvĩla kĩla ũkwĩtya ĩvinda yavika ĩyo sya siasa ĩtũkaneena isu ũkotũtavye, wenda kĩvĩla kĩu nĩkĩ, nĩkĩ ũkwona nĩwe ũkwenda kĩvĩla kĩu. Ĩvinda ĩla ĩsovika nesa ũkona nakwĩta, Speaker Douglas Mbilu ve vandũ vangĩ nonie asya ve ake ve o kĩvĩla ũkwĩtya, na nono vaa SMS. Naku ngakwĩta ũtũtavye. Nyie na Kilonzo vai ivĩla twĩtya. Ithyĩ twĩ vaa. Kũĩvya mbaĩ. Kũĩvya mbaĩ. Bwana Erastus, ve vandũ nakwotiwa. Newa ndeke kũatĩĩa ripoti ya Wamunyoro. Basi. Ripoti ya 2004, 2005 yĩtawa Report from the Organized Crime and Corruption Reporting Project, OCCRP, and the international monitoring bodies, several heads of states and former leaders were identified. Number one, atwela vanini na nĩngũkwony'a nĩno is published on Wikipedia. Bashar el-Assad wa Syria was elected, no akwatie kula mbingĩ, the most corrupted, followed by William Ruto, Kenya received number two. Wa Syria nũnaondokie. Kwoou ĩ, iti sya Wamunyoro nĩ published information. Isu ta ya Wamunyoro, that is an official report. Na yĩvo. Tũmine. Na yĩvo kwoou ti syakwa nenda ũtavya andũ. Wenda na Google kwasya ĩ, most corrupt heads of states kana president in the world. Nũkwona list yaandĩkĩtwe vau. 2014, President Ruto ndaĩ president. 2024. 2024. Thank you so much, leaders. Nũndũ wa kũka kwĩyonĩkya ũmũnthĩ na kwaĩlya kũmbĩa siasa. Ai mũvea wĩ mwanya mũno. Naku mũsyaĩĩsya nĩ mũvea nũndũ wa kũtambany'a naitũ na mwĩthukĩĩsya ndiũlwa nĩ mashabiki maitũ ma Mũtongoi FM. Mũtongoi FM wĩ Makueni nĩ 100.2, wĩana katono ilĩ. Wĩ ngalĩko sya Kitui, Masakũ nĩ 103.3, na ũyĩkĩĩthya kana maũndũ me sawasawa, www.mutongoifm.co.ke. Ũsu nĩ website yitũ. Facebook nĩ Mũtongoi FM, na ĩndĩ ngalĩko ya TV, Facebook nĩ Mũtongoi TV. Enda ũtũatĩĩe nĩ kenda wĩsĩthĩe twatambany'a kĩla ĩvinda ĩmwe kwa ĩmwe, vate ũmwe ũkũtiwa ĩtina nthĩnĩ wa ĩseso ĩno ĩnene ya kũendeea na kũneenany'a, kũĩvany'a ta mbaĩ ya Mũkamba. Nĩwate tũvikĩte vau twĩ sawasawa, kĩla mũndũ ena mĩsakũe yake. Nyie nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, nĩkũendeea kĩwĩoo kya kwaĩla ala tũendete too, ĩndĩ ala mwĩ wĩanĩ nĩmũendee ũthũkũmi mũseo, nũndũ andũ ma night shift. Ndyĩsa ũlwa nĩ inyw'ĩ ta ndeleva witũ Mũtũa, ndyĩsĩ kana nũkoma we, nũndũ nengĩ ndwendete wose andũ angĩ ma radio kwakya. Ũguo nĩkũendeea ũthũkũmi mũseo na ala angĩ. Na ĩndĩ nditũngĩa mũvea ala mandetheesya kwaĩlya ĩkũmbĩ ya siasa. Ĩthaa yĩ kĩkosi kĩnene, ĩthaa yĩ timu. Director witũ wa TV ũmũnthĩ nĩ ta kĩthĩo nĩ Kelvin Mwasya. Na Kelvin, ndyĩsĩ redionĩ twĩ nao nũndavya, ngenda twĩthĩwa nake twamũtũngĩa mũvea. Ndavya redionĩ twĩ nao. Na ĩndĩ vaa studio mũkũni wa visa etawa Ian Mwendwa Nthacho, aĩkĩĩthya kana kamera syĩ sawasawa. YouTube, Facebook, live streaming, yes, ĩkwetwe mbau. Alright, ĩkwetwe mbau nĩ mũndũ ũyũ nĩwĩtwa Joseph Kĩtheka, Mwene Mavĩvye Ndongoi. Mwene Mavĩvye Ndongoi nĩwe ũĩkĩĩthasya kana live streaming yĩ sawasawa. Na ĩndĩ radio naamanyĩthw'a kana mũndũ ũyũ Ian no wokwatie ngalĩkonĩ ĩsu ya radio kũĩkĩĩthya kana Mũtongoi FM maũndũ me sawasawa. Nake Joseph Kĩilũ, aka Coaches, nake aĩkĩĩthya kana maũndũ ma graphics me sawasawa. Nake Mũlei Mũlinge kuma kauntinĩ ya Makueni, livota witũ, aandĩka livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa akwĩkĩa maũneeni ma atongoi nthĩnĩ wa livoti ĩsu, na twakwete yo nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Kwoou ĩsu nĩyo timu yonthe ya ĩkũmbĩ ya siasa, na kuma kwakwa nĩmatũngĩa mũvea na kũmũsyaĩĩsya. Na ĩndĩ tiwa nesa kwa oyu, twĩthĩane wa kyumwa ũkĩte tweekĩwa yĩ kĩlungunĩ kĩngĩ ta kĩĩ kya ĩkũmbĩ ya siasa. Twĩna atongoi angĩ kĩvathũkany'o vaa o tũendee na kũneenany'a kwa oyu. Tiwa nesa.